Riba Facebook page ora tambe tambe riba Canal 55 pa bo mira kla kla kon e autonan aki ta dal den otro. Ta imagennan di seguridad ku tin e mes den banda di nos amigo Yanchi Cadillac ku tin cameranan dirigi diferente kaminda kinan polis a yega kaba i kuminsa atende tambe ku e aksidente. Danki Dios no tabata tin hende herida. Um, na playa tambe, candela. Algun dia pasá nos a pasa y nos a pone imagennan y nos a haci un cobertura. Uh -huh. Nos a haci un cobertura di e Situacion cu tin e kiosko dilanti di Kong Hin den Havenstraat. E kiosko aki ta un kiosko bandona y chòlenan si a dicidi cu nan ta haci uso di djele. Y loke nos por a tuma nota ta cu ademas di haci uso di djele net prome cu, si mi no ta hera, e no ta no tabata net riba Biernes Santo, Biernes Santo cu e candela aki a tuma lugar. Candela cu a causa chòlenan a sende lugar aki na candela, anto despues cu nos tin varios dia caba ta anuncia cu e chòlenan a bira doño di e kiosko aki despues di basta basta dal grito. Finalmente nan a disidí e ora ei di vlam e lugá aki. Anto awe sí, ya, awe sí mèrdia m'a mira e personal di DOA presente. Ora ku baka a hoga, DOA a presentá. Miéntras ku pa basta dia kaba, nos ta bisa ku e koki ta sakando un holó stinki di pishi. Nan ta hasi nan nesesidatnan den e lugá. Hopi sushedat den e pida lugá aki. E no ta e no ta será, e ta habrí i tòg e hendenan aki no ta aktua. I awor ku baka hoga pasobra nan a vlame, nan a sendé na kandela, e ora e brandweer a bin, e lugá awor ke bira pió kondishon, awor ke ta mihó bo boso bash'é abou. Awor ke si e ta sirbi mas, mihó boso bash'é abou, pasobra e dia ku nos a anunsiá boso mester a aktua. Sera bai, nos a mustra imagen kon e lugar ta, kon fisha ta, etcetera, etcetera, y boso no a worry pa haci nada. Awor ki si, e number a hunga. Nan a kim'é, y awor aki brandweer a yega, y awor ki e tambe mester bisa cu ya personal di DOW awe tabata druk bezig y nan pa asina paga, pa asina cuminsa mira kon nan ta bai basha e lugar aki abou, of etcetera, etcetera. Esei ta kandelanan den playa, un kiosko Awor ku ta tin. yegando Guinan Speed, Deo ta bezig. esun dilanti di na Plaza Daniel Leo, esun dilanti di ex La Linda di Mucha, na eskina, Aha, ta metiun. einan ta metiun y einan tambe abou ta habri y yegando mi ta mira un chòla ta sali for di su casa ta, ke men nan ta sali dje bou y no ta bay keda straño, atencion brandweer, lo no keda straño, dep, dep ta doño di tur e gebounan aki di gobierno, kioskonan aki. No spanta si unda tin kinan vlam esei tambe. Anto bo sa kiko ta e problema ku nan kima nan ku nan ta kima e luga ok pero e chèns magina bo e kandela krusa pega kon hin Dios pordona nos bo ta komprende e desaster magina bo esun dilanti na plaza Daniel Leo dilanti tur e hoyerianan luga di perfumeria etcetera e kandela kousa daño. Boso no ta mira kiko boso ta bezig kuné. I ta kuestion di ser'é kompleto. Pasobra si polis bai awoki ontruim e lugá, aki mei ora otro adikto drenta tòg. Ata nos kolega den awor aki. Nan tin awor aki no? Si, pasobra DOW a bai. Mi a bisa nan, boso bai tira un bista, pasobra DOW ta bezig nan hasiendo trabounan. Pero ban skuch'é. Ban skucha. Ban wak un rato. Bo prepar'é nan nan pa nos skucha kiko ta loke ta pasando. Esaki ta awe, Aruba. Esaki ta awe. Ha? No, ta un video ta. Ah, esaki ta video bieu di bia pasá? Sí. Promé ku nan a kimé, ku nos a, esaki ta mas ku un siman pasá, un siman promé ku nan a vlame, nos a anunsiá ku wak ku ta bini un dump, etcetera. I nos a bisa ku mester kuminsá atendé ku e asuntu aki promé ku kos bai firman. I a, a ta baka hoga. Awor ki baka a hoga, esei ta loke a sosodé. Pero Esei tin ta mas. esun, esun ei ku bo tabata den fondo ku Maxi Lon, esei ta esun dilanti di ex La Lina di Mucha na eskina ei Plaza Daniel Leo. E bo ta wak tin un un borchi nan anto e einan nan ta kite e borchi Aruba nan ta kite si ta nan porta no. Max Elon ta kampion pa sende kandela e ta e ta kima e hasi kousa basta kandela den playa. Si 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 e ta un awor ki makabi pasa ori no ta e un hende homber un adikto maskulino a sali dje bou tambe ke men. Nos gobièrnu pasobra ta deb ta manehá e kioskonan aki. Bos ta permití adiktonan tuma playa over. Dor di tin un, mi ke men tur loke deb tin ku hasi ta bin ku poko plywood sera e lugá anto no. Òf bash'é abou, kit'é. Bos ta bai hür? Aparentemente den den Kai Betico Cruz tambe tin algun kiosko será pasobra nan ke ward'é pa pa friends and family. No, pero ta tin un kaba ku nan a kita pasobra tempo ya segun nan ta un e ta un hende di avp a hay'é, un esta un un fanátiko, un votadó di avp, esun ku tin babou di esun ku tin babou di La Moderna. La Moderna. Anto awor ki mi ta mira kada biaha un gai ku tabata kandidato di mep e a hay'é, esun ku ta tin e ta tin promé un na final di Kaya Grandi. E djis pini. Aha, e ta tene einan. Awor e segun mi ta rònt esun, e ta e ta kana ku un e ta kana ku un un batch Di di kokolishi. kokolishi. Mi ta mira e ta kana ku un batch di kokolishi i el a haña kiosko ei. Awor e ta un kandidato di mep, no? Kon mi ke mep, rumannan? Anto tempo ayá nan ta tilda ku esun ku ta un un fanátiko òf un votadó di avp ta esun ku tabata tin e lugá pa bou di di La Moderna. di La Moderna. Awor ku mi a mira ku ta un Kandidato di mep. Trahadó di kokolishi. Trahadó di kokolishi, e tin e lugá awor. E ta manera e kantika Quítate tú pa ponerme yo. Ora ku tin, ora, anto ora di trabou bo ta mira ei bou, no? Kima ami ku bo ta paga su salario pa traha na kokolishi, anto ta run su business. Bou nos ora ku nos ta pag'é. Esei por tòg, esei ta integridat. Esei e departamento di integridat di gobièrnu ta mira. DRH, hallo. Mayra, bo ta ei? Se ta pasando ku bo trahadónan ku ta kai bou DRH, esnan ku ta traha na kokolishi, ku gobièrnu ta paga nan. Ta p'esei tin un grupo no ke prestatie management, pasobra lo bo tin ku gara e chupadónan di kokolishi ku ta run negoshi bou ora di trabou. Anto por tòg, gana ku su badge, pa polis sa bisa ku ta adviseur di gobièrnu e ta. Anto e ta e tin su negoshi di mi sa kiko e ta bendi nan, si ta batido, ta refresco, kiko, den Kaya Grandi. Anto pero bo mester ta bon mep i bo mester ta traha den kokolishi, anto e ora bo traha kiosko. Si no, nan ta ser'é, deb ta lag'é será wardando instrukshon di minister president ku ta e minister politica politikamente responsabel pa deb. Pa nan bis'é, Ey, duna Speed, òf duna Patrick, òf duna fulan. Anto meanwhile, nan ta laga nan será, laga nan bira Charterhouse. Ta ki maneho nos ta hibando kinan? Mi ke men, asina ki gobièrnu di pèrdè tur su propiedatnan, pasobra e adiktonan ambulante ta kima nan. Esei nan ta hasi. Nan ta hasi lugá Un luga fis, ahigienico, hole stinky, nan ta haci tur nan necesidadnan, tur nan asuntonan di droga, huma beis, tur y den, anto. Y ora abo, y ora bo bisa nan bay bende sushi ki afo pa mi, nan, bo, abo tin bari, abo ta bisa Charlie, tuma dos florin, tres florin of cinco florin, bay deshaci de sushi ki pa mi. Bo no ta puntra nan unda bi tir'é, pero ta end up den e lugarnan aki. Y awor ki trobe nan haci limpi poco dia ey, atrobe na veld di cricket, Atrobe nos ta yando imagen ke lugar ta sushi trobe. Atrobe nos e informacion ke lugar ta sushi. Nan a bolbe bay tira sushi pasobra na Aruba tin porconan humano tambe riba pia. Porconan humano cu ta cana benta sushi aki benta sushi aya. Nan a bolbe bay tira sushi patras di di veld di cricket banda e container. Es informacion cu nos ta hayando. E Bureau City Inspector a hasi su best pa manda hasi limpi etcetera, pero atrobe bo ta haya bo ku e situacion kaminda ku e porconan humano riba dos pia ta esnan ku ta causa e tipo di suciedadnan aki bentando sushi den areanan publico despues ku ya caba a hasi esaki limpi. Pero Patrick awor bo a menciona un koi anto nan a refresca nos memoria pasobra poco dia nan di cu nos cu Alonso Trump. Ale. Ale tambe ta awor ki e no ta presenta coleganan na DTZ ta informa nos cu e ta cay e ta nan colega pero e ta presenta na trabou. Bo comprende? Anto ademas di esey e tin tambe un e ta traha na na FFD y e ta president di Topa. Anto e ora ey e mi ta mi no sabi puntra pero mi no sa mi ta kere por nada pa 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 Topa en en ta traha. Mester ta un fin mi ta kere via miembresia. Anto e ta haña un suma tambe aparentemente pa FFD. Un koreimo. Un koreimo. Awor e hendenan ta reakshoná ta bisa kon por ta posibel i akinan ta kaminda ku kisas tambe mester wak si esaki ta e e e e struktura. Unda ku bo ora di trabou, bo ta hasi trabounan pa FFD, bo ora di trabou, i tòg bo ta kobra e fee. Pasobra bo tin un salario kaba. Gobièrnu paga bo kaba. Gobièrnu ta pagando bo pa bo no presentá na trabou. Gobièrnu ta pagando bo i bo no ta presentá na trabou. Ke men e mester traha, esaki ta por ehèmpel den e kaso di Alonso Tromp, ku ta un hende ku ta traha, e ta. Awor ku e ta bou di DTZ, e tabata na DOW promé, awor e ta kai bou di DTZ. Ludwig Jansen. Anto e koleganan ta bisa ku e hòmber no ta bin trabou, nan no ta mir'é na trabou. E ta kobra si, schaal 12, ku ta mas o ménos sinku, seis mil elo den man. E no ta presentá i e tin otro fee tambe ku e ta hasi trabou na FFD bou ora di trabou di DTZ. Anto e ora ei DRH, bo tin ku esaki ta posibel, e struktura ei ta korekto, kaminda bo ta un e ta manera style di nevenarbeid. E ta e ta kobra na DTZ bou bou di presupuesto di DTZ su sinku seis mil euro, schaal 12, i e no ta presentá na trabou i e ta traha na FFD i e ta haña un suma einan tambe di 3000 euro aparentemente segun mi por rekomend'é. Anteori bo ta wak ku kon e kon tin den otro. So nevenarbeid ke men spi ta traha na DTZ di ocho or pa kuator i mei, anto spi ta tuma un job anochi komo bouncer na un nightclub. E no ta perhudiká su or su. Anto e no tin nada di aber ku su trabou na DTZ. E ta e ta traha di por ta ocho pa diesdos e ta bouncer. Anto e ta kobra un extra anto e ta bai minister, anto minister duna e aprobashon ku e mag ehersé nevenaktiviteiten. Despues di ora di trabou basta e no ta konflikto ku su trabou na DTZ. Pero esaki no ta nevenarbeid. Esaki ta ami ta paga bo pa bo por bin ku un maneho di telekomunikashon na Aruba, anto bou mi ora bo ta traha pa sindikato òf bou mi ora bo ta traha na FFD. Anto kobra. Awor ami no tin problema si Alonso ke bai traha na FFD, pero bo tin ku kita di DTZ, gobièrnu mester paga salario. Na bo bo haña dos aña te sinku aña segun mi ku bo por bai for e gobièrnu i bo por bin bèk si algu bai malu bo por regresá. Awèl duna esei no, duna esei anto bai kobra na FFD, bai kobra na topa, pero bo por bo no por tin best of both worlds, pasobra e ora ei ta bira muchu. Bon pa abo, malu pa e pueblo. Awor ku ki kara abo ta bai bringa ku gobierno pa prestatie management? Bo mes no ta prester. Laga nos kuminsa na bo. Prome ku bo ke bai mira kualke empleado ku ta prester of no, bo mes ta un mal ehempel. Bo ta kobra pa gobierno, pero bo no ta traha pa gobierno, bo no ta deliver. Esei ta lokual ku prestatie management ta. Bo no ta prester. Anto nos tin ku gata vanuit ku henter pueblo ta keda man krusá, no no paso ya e ta politik anto ri no lag'é numa esun ku ámtenar kon ke traha ta bon keda sin traha kobra pa fin luna nos ta paga bo no problema no problema anto nos ta keda man krusá en ta bai ruman den sektor privá bo tin ku traha bo tin ku funshoná bo tin ku prester i esaki ta konta pa sindikalista ta konta pa tur aparentemente e ta e. E sistema nobo, manda bo sa na dep tambe bo tin un Robert Maduro speed ku ta me un me un tiro. Kobra na dep, pero e ta den board di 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 loto i nan ta bisa mi ku nan ta mir'é regularmente, kasi tur dia e ta na loto, dus henter dia e ta bai nan, ke mene ori e ta kobra na loto tambe pasa un 3000 euro nan ta bisa mi no sa, mi no tin resibo ke el a kobra, pero e ta kobra komo ambtenaar, e ta kobra na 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 kon ta bisa na loto. E ta den mas fundashon ligá na gobièrnu, kada un kobra un dos tres mil euro, e ta den monumenten, e ta tur kaminda. Segun mi asta den utilities, ami ta wiri ki ora bo ta traha pa dip? Tuma bo retiro di dip, keda sin kobra na gobièrnu, anto bai kobra na e fundashon, bo ta kobra un tiki nan, kobra, pero bo no por kobra tur kaminda pareu, ruman. Esaki ta kuminda pa problema i e minister i e ministernan ku ta permití esaki tambe ta kulpabel. Pasobra bosnan ta aportá, boso mes ta aportá na hak gobièrnu, hak DRA, ku DRA no por funshoná. Pasobra boso mes ta pone palo laga nan trompiká. Pasobra ki mishi e hendenan aki, ku konsentimiento obviamente di gobièrnu, ta keda sin traha pa loke pueblo ta paga nan salario, pero pa nan bai hasi trabounan den banda i kobra. Nos lo sigui e kaso aki di serka pasobra. Tin biaha bo ta skucha politikonan ta papia duru i sindikalistanan tambe ta papia di nos no ke prestatiemanagement. Pasobra boso men ta prester. Boso mes tin hende ku ta kobra sin traha. Anto di ku ki kara bo ta bin afó? Drecha mundu, kuminsá na bo mes. Esei te, ruman. I mientras tanto tin otro asuntonan tambe ku pa nos nos ta bon pa nos informá e komunidat di Aruba riba tur loke ta pasando. I un di nan ta e asunto di deporte. Deporte a sigui sufri den man di gobièrnu. Esei ta informashonnan ku nos tin aworakí kaminda ku diferente personanan ku ta handle ku teamnan di futbòl etcetera ta bisa ku entre otro nan vèlt den un estado deplorabel. Mientras ku Minister Endy Croes ta kanda rònt Aruba ta saka potrèt ku bachi grandi ku smile. Ta selebrá Easter. Ah, Easter? Eastern. Ah, Ku Eastern. N. Bo ta kòrda tempu ta tin un Eastern Eastern Airlines. Airlines di Merka bai fai. Anto aki na Aruba nos no ta selebrá Easter, no. Nos ta i nos ta selebrá Eastern ku un N patras. Hopi bestia. Anto bo sa ku un turista a regalá su kasá un mòg. Awor na e skol ku mi a bai serka Mikey Laclay na La Salle College, Nan ta bisa mok MUG. MUG, si. Pero na e skol ku Andy Cruz a bai na Santa Cruz, e skol a siñ'é na ingles ta MOK. No, e skol no a sinti, no sinti esei. E skol a siñ'é bon, ta e no a pone atenshon den klas. Awel, a spijbel dina duna Engels. Pasobra pa un minister di enseñansa, no, ke men abo ta e ehèmpel Pa enseñansa di e pais aki. Ma wak e, pasobra mi ta ta sinta na Pannenkoekenhuis, ma wak Moncho di leu si ta bin un swing ku kasá ku yu ku tur, nan a bai kome, henter famia bai kome na Café de Plaza seka Harry. So mi a topa Harry sinta pafó tambe ku mi deur mi a drenta. Anto nan tur a bai desayuná weekend di Semana Santa. Anto p'e mes saka portret di su kasá, anto bisa ku un turista a regalá su kasá un mok, M-O-K. Un mok riba Eastern. Mi ke e nivel di bergwensa, Speed, e nivel ku un minister, un hòmber ku ta gana un salario, un hòmber ku ta ehèmpel, un hòmber ku ta sinta ku direktor di enseñansa, inspektor di enseñansa. Si bon sa puntra, bestia. Mi ke me, ruman, bo sa ku bo bo papia ingles. Paga un di bo koordinadornan, un di bo ekspertonan di PR, òf laga e shofèr me, Wever. Laga Alvin Wever skibie pa bo. Paso bo gusta idioma, idioma no gusta bo, Andy. Paso ta un bestialidad bo a hasi, skibi Eastern ku mok. Mi ke men bo ta bo ta laga tur e docentenan mustra mahos. Paso ta nan ta educa e muchanan, abo ta nan minister y bo mes no ta bo mes no tin educacion. Ke men un minister di enseñansa sin enseñansa. Minister van Ministerie van Ezelzaken! Met un bergüensa pone riba Facebook pa bo bira un koe hari di tur hende. Kòrda bo minister, tin un diferensia entre beroemd i berucht. Tur dos hende ta papia di bo. Pa tur dos hende ta papia di bo. Pero ku un diferensia grandi. Ke men, bo por a laga bo ruman me monche ta ku a bai kome riba bo kustilla i nan bai kome pan ku webo. Bo por a bis'é skibié pa mi. Skibié pa mi, hermano, paso mi tin miedu di skibi fout. So, mi Engels ta un tiki zwak. Bo comprende? Mi Engels ta un tiki zoek. Pero no, bo bai hunga rol pa bo skibi un ko, anto pa tur hende bira, pa bo bira e koi hari di tur hende. Awor, e problema no ta ku hende ta hari Andy Cruz, paso hende ta hari bo di hopi tempu, hopi aña kaba, e tempu nan sera bo pa dede largo den loto. Recorda? E tempu kaba bo ta koi hari pa henter Aruba. Pero. E preta i e iróniko ta ku henter Aruba ta para man krusá, mira kon Evelyn ta pone bo riba lista, mira kon nan ta hasi bo minister bou preshon, bula bula tevreden, bula tur hende, pone abo komo minister, anto pa bo hasi e tipo di disparatenan aki ku ta laga henter e gabinete mustra kens, bo ta laga tur e ministronan mustra dòm, while tin ministro sabí, tin ministro ku tin edukashon, pero pa abo e skibi mòk. I Eastern, e ta, e ta, e, e no ta un schrijffout, ruman. Esei no ta un schrijffout. Taba pone asina, paso bo ta papia mané e papiamentu di Kòrsou, fonológiko. I tin autocorrect. No tin autocorrect pa skibi mok ku M-O-K i no tin autocorrect pa skibi Eastern. Ta gewoon edukashon no hay. Pero nos a sa caba, pero awor bo a demostr'é. What if vos defunto siña nos Un amigo mihó ta bo. bisa mi ku un amigo ta bisa mi kinan ku MOK ta na hulandes, pero el a el a pone den dos idioma e ora. El a pone Eastern. Awor e mester a pone pasen. Si bo pone mok, bo mester pone pasen. Pero awor e no a pone ni hulandes ni ingles, pasobra na ingles no tin Happy Easter ku N patras. Pero nos mester a pone pa hende wak. Nos tine, nos tine. Benny, Benny ta drumi. E, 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 no, nos tine como laga de koi den fin di siman e koi tabata un éxito rotundo. E, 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 e wak nan. Ate aki, e, e, ate aki, nan manda mi kaba aki, mi pone aki nan enfoke. Tabo tine aki Benny. Bo wak aki, bo pa bo mustra e pueblo kon e e e ate el a kambia despues. Ah, el a kambia? El a kambia despues. El a kambia despues, el a pone mainta trempan un turista sorpresa nos i regalá Delilah un mug di Happy Easter. El a kambi'é. Ah, el a bis'é, no? Ate aki, esaki ta esun ku el a pone promé, anto despues ku el a bira e. Mock di Happy Eastern, Eastern Airlines. Eastern Airlines. Eastern Airlines tabata e avionnan manera koló di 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 nikkel, koló manera stainless steel. Bo ta kòrda Eastern Airlines? Awèl. Pero nos ta papiando di deporte, Speed, y nan nos a conversa cu un meneer bon conoci, Pedro Morillo. Pedro Morillo ta presidente di SV Arsenal. SV Arsenal ta existi di januari diesnuebe sesenta i kuater. Oso bo bo ta pone ko di djele, monster rabi, ta bay lastra e homber, bis'é ku homber, bo ta ki, bo bay buska avp pa drecha bo lugar. Ruman, Edmond ta lastra tur hende, niun hende ta wòri kuné. Ken ta Edmond Cruz? Koi toka o koi baila? Ta ken ta wòri ku Edmond? Un loli awa. Ruman, bon tin sintonia, bon tin view, niun hende ta kere bo, tur hende ta hari bo. Ke men, ken ta wòri ku bo? Na hulandes nan ta yama bo waterlul. Un waterlul. Ke men, Auto, auto bai, kinan bo meu hendenan aki, Pedro Morillo sali, SV Arsenal, un un team ku ta eksistí pa 59 aña. Otro aña si Dios kier nan ta kumpli 60 aña, nan ta selebrá 60 aña di eksistensia i nan ta pidi gobièrnu pa yudansa. Nan kier yudansa. Nan ta mira ku por ehèmpel vèlt di Kudawecha ku ta ligá na Andy Cruz na su team, Ta ligá na Andy Cruz, Ey, un hende, Kaya ta papia. un hende a bisa mi ku nan a keur af e vèlt. Mi no sa si ta bèrdat. Nan a bisa mi ku nan a pone kos riba, nan a instalá, mi sa sa turf, ata kiko nan a hasi, pero e ta afgekeurd. Mi no, bèrdat mi no ta wak di wega riba nan. Mi ta mira wega riba. Esei ta Kaya ta papia. Mi mester konfirmashon. Por ta DTI por sa o por bisa nos si nan ta transparente i si nan no ta ligá na gobièrnu. Si ta berdad cu e veld di Kudawecha. Veld di Andy. Veld di Andy ta afgekeurd. Pero eynan nan ta haña tur cos. Ta haña luz, nan ta haña turf, ta haña tribuna. Ken nan kier nan ta haña. Sea nan ta haña direct di gobierno of ora hende bin pidi gobierno co, Andy ta manda nan bay yuda Bai yuda e vèlt di Kudawecho si no bo no ta haña nada. Asina ku ta traha no. Anto e pober Pedro Morillo kinan di SV Arsenal ku ta deal ku diferente kategoria den di disiplina di deporte, mucha, hoben, adulto, adulto mayor, tur ligá ta den partisipá ku SV Arsenal. Nan ta manda karta pa gobièrnu, nan ta supliká, nan ta pidi, pero nan no konosé Pedro Morillo mas. Tempu di kampaña, tempu di oposishon, nan sa ken ta SV Arsenal. Awor ku mep ta na mando, nan no konosé SV Arsenal, nan no konosé Pedro Morillo. Pedro Morillo se perdió en el bolsillo. Pedro Morillo no ta haña nada pa su bolsillo. Anto yori Pedro, 24 ora dot com a aserk'é pa nos papia kuné. Hesus ta rabia. Kana dal tu camina. Kana dal tu hende ku taski tin. Ya. E ora e Pedro Morillo, nos a kombersá kuné, nos koleganan a kombersá kuné, a pa puntr'é kiko ta pasando, kiko ta e situashon di SV Arsenal i el a ekspresá su mes. Awor, klaro, hende mep ta bai rabia kuné, pero aki na bintikuater ora ta tur hende ta papia. Asta nos a papia ku minister pa ku dia ei. Nos ta papia ku minister, nos ta habri porta papia ku minister president, papia ku minister dushi dushi, nos ta tur hende ta papia. Awel Pedro Morillo tambe ta papia. Akinan den enfoke pa bisa nos e situashon di SV Arsenal. Arsenal wòrdu fundá dia 26 di januari 64, ke nos a kaba di kumpli 59 aña na januari. Otro otro aña ku poder di Dios na yanüari nos ta selebrá 60 aña di eksistensia. Olo den den eksistensia di e klup nos tin basta trofeo ku bos por wak paden mes, mayoria tini trofeo ku a bira bieu komo benta poko i men e kas ta yen yen no tin kaminda di pone mas men tur eseinan ta di kuminsamentu 64 te oki 2022 ei mas o menos. Bon den kabayeros mi ta supone mas o menos plus menos 30 persona i nos tin damas tambe ku ta un 20 hungador ei mas o menos. Si nos a kaba di aserká gobièrnu na mei nos a manda un karta pa minister di deporte Andy Cruz el a hay un karta den su man personalmente i tambe via beta el a hay un karta pero e no a reakshoná riba nos karta te dia djawe. Di kon bo ta kere e no a reakshoná riba e karta? Mi no sa pasobra ami ta bisa ora bo hay un karta den bo man of algo asina bo ta djis yama mi na telefon bisa mi ok mi a risibi bo karta mi ta wak kon mi ta yuda boso ku Fundashon Los pa Deporte of ku kua instansia ku por yuda nos mi ta welen pa apsede. Bo nos tin mas o menos 24 persona ta hasiendo sport di esei di kabayero so e damas nan no ta trena bo aki. Si nos a bes ta hasiendo deporte den e pita aki ku bo ta wak ku no tin yerba e den nos por trena pasobra mas mas leu nos por yega dor ku e vèlda den mal estado. So aki den nan den e blanko aki nan nos ta trena. Si bala nos ta risibi di AVB mi sa ultimo nos a risibi ocho bala tin bia nos ta haya binti esei depende di e kantidat ku nan a risibi nan ta parti pa e timnan. Bo sta aktivo si e klup? Si nos ta aktivo si nos ta aktivo. Bueno di mi parti mi kier hasi un suplika na. Laga bisa Minister di Deporte Andy Cruz si e por a yuda nos ku e vèl ku e pala di lusnan òf na kua instansia ku ta willing pa yuda nos so nos e vèl manera bo ta wak e den mal estado nos mester un lugar pa nos train así ke nos ta train pero den un pida vèl nos ta train mi ayuda principal ta pa e vèl pa nan por rosa e kita yerbanan i e lusnan pa ku nos por train full vèl pasobra asina ke nos por train full vèl. Ata pober Pedro Morillo ta cana riba su veld tur na yerba y nan no yerba turf nechi no. Yerbi mondi. Yerbi mondi cu ta stroba nan di Pega haci. saya e goni. Kopa pega na bo kurpa, hasi bo doló, wanglo ke koni. Anto e pober Pedro morí, wak ta gaña? Paso Pedro no ta den e inner circle di mep. Pedro! Bo Pedro, tu no eres amarillo, Pedro Morillo, tienes que ser amarillo. Entonces te dan en tu bolsillo. Pero si bo no ta muchu mep ku nan, bo no ta den e inner circle di Andy, anto e ora bo no ta haña nada, Pedro. Awor ku bo bin binticuatro ora pio, bo anda rabia ku bo, pero awor pueblo ta ku bo. Esei ta diferencia, Pedro. Awor pueblo sa kua tinnan ta tinnan ligá na mep ta haña tur kos i kua tinnan ku ta traha, hendenan ku ta traha boluntariamente. Pedro Morillo no ta gana sèn, boluntariamente su tempu liber e ta duna pa deporte, duna pa yuda otro. Anto esaki ta su danki. Pedro Morillo den e gang di FFD ke kos nan ei. Bo ta komprendé? Anto e kema bo, Ale! Check SV Arsenal. Nan tin ekipo, nan tin nada. Nan tin nada, nan ta manda karta, bo ministro Andy ka na bo kontrakt ei, nada, nada pa Arsenal. Anto boso nan tur ta kobra 3000 euro den FFD, boso por pone tiki sèn yuda e hendenan aki pa nan por yega na nan kosnan. M'a tende ku e e e e koe kudawechi bien fo'i no. No, kudawechi mi sa. E vèlt ei kudawechi ta wega Ey Andy ku Edmond di mal man pa hero. Kiko ku nan hasi ta bai malo. Nan midi vèlt, nan no a traha nada, nan a water pas, pone koe riba nan, yerba ku mester ta indoor, nan a pone outdoor. Kasi sigur Speed, nan a kobra pa yerba outdoor, pero nan a kumpra un koe indoor, pone outdoor, ata awor nan a kere af. Esei ta. Esei ta ora bo laga hende ku e nan a bisa mi nomber. Hende penbieu, No, shouro. e e un shouro, pero Speed tin un nomber p'e na hulandes. Un jefrouw di skol a manda bisa mi, na hulandes nan ta yama nan lulletje rozewater. Mas siña un kon nobo, kòrda bo, mi no sa tur kos. Esaki ta jefrouw di skol, mas ku kuarenta aña, hende ku sa. Lulletje rozewater, manera un awa di awa ros, rozewater. Awa, awa kolor lali. Awa kolor ros. Esei ta Edmond ku su ruman Andy. Mi ke men, you had one job to do, ba dañ'é tambe. Ata awoki e pober kudawecha e ta afgekeurd. Dikon? Pasobra bo bai laga moncho bai handle ku mi ke men bia pasa moncho bai handle ku yerba pa stadion ata e ruman bai sera. Pero Evelyn esaki ta abo. Bo sa masha bon e famia ei tin mal man. E tin mal man pa plaka. Bo sa masha bon. Pero bo ta lag'é, boso ta laga nan. Ami ta kere ku Evelyn ta duna nan kabuya. E a duna nan kabuya pasobra e sa ku nan ta bai end up, bo sa unda nan ta bai kaba. Awel nan ta druk bezig. Ata na Kudawecha kaba e chami di baina ku kumprament di turf, ku kiko, ku ekipo di indoor a pone outdoor. So nan sa mihó e koe ta un architect, un hòmber eksperto, un ingeniero bo mester. Pero nan a bai hasi ko riba nan, un koe shouro, anto awor e ta afgekeurd. Anto e pober SV Arsenal ta pidi manda karta pidi supliká gobièrnu pa ayudo, pero nan no ta haña ayudo. Pero nan ta bai haña. Mi ta kere awor ku pueblo a a a papia, nan pueblo mira nan i nan ta bai haña ayudo. Kere mi. Speed, bo tin bai yena gasolin awor pasobra mañan kos ta kambia, no? Si, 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 si. Bo a pasa e kaba ku hende sa, no? E pero e gobièrnu ki ta gana, e gobièrnu ki ta kampion mundial, no? Luna pasá Nan a bah'é ku 4.9 sèn. Anto e luna aki nan ta subié ku 4.8 sèn. Awor ami ta sinti ku ta nos mete water leu ori. Paso luna pa Unda bo ta bai? Ku ken? Ta wak bo. Si, mi ta kontrol'é. Angelita ku ni drenta sali kinan. Luna pasá a bah'é ku 4.9. E luna ke subi ku 4.8. Ta p'esei nos a hasi esaki pasobra manera bo sa shona anos ta traha pa gobièrnu. Nos ta traha pa bo. Nos ta traha pa e pueblo. Nos no ta traha pa gobièrnu. Nos no ta PR di gobièrnu. I nos no ta ei kinan ta sinta mèrdia pa papia bon ni di esun ni di e otro. Nos tin ku bisa abo e bèrdat. I tin ora e bèrdat ta fasioso pero nos ta bisa abo si. Ta p'esei ora nos a manda nos notisia nos a pone pa bo sa. Minister Geoffrey Wever anunsiá. Ku e ta subi e gasolin e luna ku ta binki òf e luna aki mes tantu ku el a bah'é luna pasá. Na na hulandes nan lo bisa budget neutral. Pero anos pa por bisa bo kon manera ke ta, pasobra nos ta den nos ta atendé den un industria di bèrdat, fact check, na yanüari gasolin a baha na Aruba ku 12.9 sènt. Esei la baka men nos ta kuminsá e aña aki 2023 ku min 12.9. Pasobra manera e aña habri nan a baha gasolin ku 12.9 sènt. Na febrüari nan a subié ku 18 punto. Gasolin ta kosta 5.7 sènt mas karu. Ke men ora bo bo plus min plus min ainda nos ta mas karu di loke nos a kuminsá promé di yanüari kuné. Nos ta 5.7 sènt mas karu. Awor hende, nos siguidornan, usuarionan, fanátikonan di 24 ora, un den e 164 mil hende ku ta mira nos tur dia, 24 ora, a manda bisa mi ku nèt awo preis di petroleo a baha hopi. Ta bahando kaba. No, no e siman aki. Un par di tempu kaba preis ta bahando. Ami no por bai den e diskushon ei pasobra ta Directie Economische Zaken ta tin un fórmula Kon ku nan ta usa i nan ta yega na e preis tur luna di koriente, basá riba preis internashonal. Asina tur ta bisa bo, avp, mep, tur gobièrnu ta bisa bo, no ta nos ta atendé ku preis, ta internashonal, segun preis ta subi baha, na Aruba ta subi baha. Pero mi ta mi tin mi tin e deber di bisa bo ku hende ku sa, eksperto na ifo, Ta bisa nos ku ultimamente prijs ta bahando konstantemente. Dikon na Aruba ta subi? Ke men na ekonomische zaken, por ta boso ku tira un bon bista, tin algo no ta klòp. Hende ta puntra nos si tin middleman, ke esei por ta e koba. So minister bisa, minister Glenbert Croes a bisa poko tempi, ku e ke baha prijs di awa i koriente na web, pero a bin topa ku middleman. E no a bisa ken e middleman ta. E hòmber aki, Michael Williams, sintá ku nos live Par di dia pasá ta bisa ku e middleman ta bin for di ta ta ligá na e bufete Cruz Wever en Ruiz. Ami no sa. Michael Williams a bisa, lider di Pueblo Promé. Bèrdat, honor al bèrdat si. Minister Glenbert Cruz a bisa tempi ku tin middleman den e asuntu aki. Ke men tin hende ta kobra un ko. Pero e bisa ken? Williams ta bisa ku ta hende ku ta ligá na Cruz Wever en Ruiz. Ami no sa. Pero kisas esei ta un koko ekono, esei ekonomische zaken no sa no. Ekonomische zaken ta gewoon haña kiko e prijs di gasolin a yega entregá na Aruba na RDA. Pero ken a ken ta pará promé, ken ta pará despues, ken ta meimei, ken tin e man riba mesa òf ken tin e man bou mesa, esei ekonomische zaken no sa. E ta gewoon haña e prijs. Pero tin un kos ku Pueblo ta cuestiona y ta mi deber, nos deber, pa informa comunidad cu for di eyfo hende ta bisa nos prijs di combustibel, prijs di petroleo ta bahando constantemente, pero na Aruba e ta subi. Tin algo fout den e formule. Den e formula cu nos ta usa ey, na Hulandes atrobe nan lo bisa tin un kink in de kabel. Mi no sa. Ami no ta experto economico, mi no sa kico nan ta usa como formule. E no ta un formula obviamente transparente cu tur hende por sa adelanta si prijs di gasolina ta subi baha, pasobra si e ta transparente tur hende por midi efe prome. Pero tur hende na Aruba tin cu warda e di dos siman drenta di luna pa Economische Zaken via minister Geoffrey Wever anuncia si prijs ta subi of prijs ta baha. Pero hende ta bisa cu prijs ta bahando internacional, na Aruba ta subi. Nos ta sigui e esaki di cerca pasobra atrobe ta un cos cu Nos no sa. Nos tin ku sigui así. Pasobra e ta biba den pueblo. E prijs di gasolin ta afektá inflashon mesora. Pasobra nos tur ta us'é. Òf bo mete in outo i bo ta yena gasolin konstant òf bo ta kumpra un produkto òf servisio di kual e prijs di gasolin ta un komponente, ta parti di e prijs di e produkto òf e servisio ku abo ta kumpra. Keme ora e subi, direktamente òf indirektamente e ta afektá bo. Bo ta komprendé ke men pa nos ta kumbiní pa e prijs baha. Pa e keda subi asina aki, e ta hasi tur kos mas karo na Aruba. Asina mes. Mientras tanto un saludo pa Kòrsou ambo. Nos amigo Otoniel, un fiel oyente aya na Kòrsou ta sigui Bai nos kon di bai ser. bola, bai bon? Pulaga, hopi bon. Hopi bon mes bai. Ba bai na zus? No, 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 no. Ma bai kome na Lamien. Ah, ma wak riba Facebook. Eh, ma bai kome na Lamien ku mi Dèrnde amigunan. ta izin? No, no, en bin, en bin, en bin. Dèrnde na Aruba ta preparando e snacks pa e hende prensanan. Sí, ma wou bringa ne hier. No, e men. Ey, Darren. Mi sa cu di hopi di prensa bay hambra, pasobra ta wara ki ora di conferencia bo bay pa nan tin cu come, pero anos no ta den wega nei. Darren a manda invitacion, e ke men, e tin snacks pa prensa. Ta, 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 Ma kier, mi kier a manda un app ayer pa e topa mi anochi. Ta hambra Pero menos e, tanto. e ta, e ta por, pasobra e ta bezig trahando snacks pa prensa. Darren mete ke, mete ke cheese balls. Ai, ai, ai. Ey, tene ki, bo, Darren, bo sa ken ke come bo, bo cheese balls, bo snacks nan? Zion. Zion ta den masha interesá pasobra ke men bo ta traha bon cheese balls anto bo ta traha dushi boñuelo. Boñuelo tambe. Tambe. Ah? Jason tambe ta loko. Jason Inés tambe ta wardando bo bo kaba ki ora bo snacks. Aresa snacks laga sa Darren. Sí. Conociendo Jason el a bai cu un to go box. Un to go box. E ta bai sinta den klas come. Pero mientras tanto Aruba eh, Risa Innovation Manpower ta buscando hende pa traha. Corda bon, nan mester hende pa traha urgente, urgente, mester hende. Na Risa Innovation Manpower mester di hende pa traha urgente. Anto abo mester trabou? Awel bai seka nan mesora. Nan mester hende pa F&B, positions, posishonnan pa food and beverage, housekeeping department, tambe departamento di administration y tambe front office position, ya, y management. Y tambe cleaning y tambe hende pa traha den construccion. Esey ta e posicionnan cu tin available. Nos mester hende urgente pa traha. Urgente! Yama nos mesora na Risa Innovation Manpower si bo no tin trabou, bo mester trabou. Yama nos awor na 741 0161, 741 0161 of 749 7690, 749 7690. Nos mester hende pa traha Urgentemente den food and beverage, den housekeeping, den administration, den front office y tambe management, den limpieza y construccion. Y es ora yama nos pasobra nos mester hende pa traha urgentemente. Tambe nos ta yanda informacion for di hendenan ku ta hasi uso dje kaya òf ta pasa den Golfweg. Ya, Golfweg. Esnan ku ta pasa den Golfweg na San Nicolas, nan ta bisa ku awor aki ora bo ta bai direkshon pa e áreanan pa Nort Aruba usando Golfweg, e kaminda ta pata pata di mati hubada. Tempu ayá bo por pasa dos outo, awor bo tin ku para pa un pasa pa e otro por sigui, pasobra e hubadanan a Crece di tal forma ke ta koy parcialmente e caminda y dos auto por pasa pero e lo tin cu raspa tur su auto ke matanan di hubada cu tin eynan. Nan ta pidi instancianan concerni, cualke un dje ploegnan cu tin riba caya pa por fabor tira un bista y bay corta e matanan aki pa asina e caminda por ta usabel 100% pa trafico. Mescos tambe ora bo sa un chance tira un bista riba e adres Kamaino 21, Kamaino 21. Einan tambe matanan di kwihi ku tin den e besindario ta tapa mitad dje kaminda. Mañan mi ta manda imágennan pa boso wak. Si bo sa e adrès Kamay 91 i bandanan, apart ku asfalt a kaba e tempu e banda, bo ta haya tambe awor ku e matanan ta sali for di un tereno bashí, kai ful riba kaminda, ful riba kaminda. Ta un parti dje kaminda, mitad dje kaminda so bo por usa, pasobra e mata i kwihinan ei ta tapa ful e kaminda. Poko dia mi a bisa un amigu di mi ku ta traha tambe den un dje plugnan riba e situashon aki, pero e no a, el a bisa mi ta bai geef door, pero e no a geef door. Ke men den e área di Kamay 21, por fabor, e matanan di kwihi grandi ta kai ful, ful e E brasanan ta baha riba kaminda i ta tapa mitad dje kaminda. E tráfiko e ora ei ta bira un situashon poko fastioso den e besindario. Si boso tin chèns, boso por hasi masha fásil. Manda un chubato, ros'é, push'é riba e tereno bashí òf laga kòrt'é. Òf mas fásil ta, manda un chubato, djis push'é e sushinan, pusha e matanan ku ta kopa den, bo ta krea un seri sushi pasobra un tereno bashí e ta. E ta djuende ta, mi no sa di ken e ta, pero e matanan di kwihi A crece full tapa mitad dje caminda bani Camay no 21. Bos tira un bista por fabor pa asina e hende na e banda tambe por tin nan caminda liber pa nan por pasa pa yega na nan destino. Em e bo sa cu bo sa cu em na tin un sushi tambe den área di Canashito. Nos tin imagennan tambe wak pa mi. E na Canashito tambe tin un kandidat di sushi. Nan ta bisa ku ta e kaminda e ta e ta bou mata. Nan ta bis'é bou mata kaminda pa bai Canashito. Anto bo ta haya e e sushedat aki bou di un mata ora bo ta bai direkshon Til Corporation, pa mas fásil. E no ta na Til Corporation. E ta riba un kaminda den e besindario ku ta kondusí Na Canashito, pa Til Corporation, bou dju mata un kantidat di sushi ku tin bentá i bou i nan no sa ken ta bentando sushi i bou, pero ta pidi kualkier instansia òf ki pa pasa tira un bista ariba e situashon aki ku tambe bira manera un dump den e besindario ku ta bai pa Kaminda di Canashito, direkshon Til Corporation, bou di mata. Asina nan a bisa nos. Nan a grab'é, nan a mand'é pa nos, pa asina instansianan konserní por ta na altura di djele. Simart ta habrí un supermerkado grandi. Amplio pa asina bo por hasi bo compras. Einan ta caminda bo ta haya carniceria, bo ta haya lugar pa corta beleg fresco pa bo, bo ta haya tambe un seccion di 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 traha bolo, panaderia, carniceria, e lugar di corta beleg, un un bo ta shop trankil, lugar ta amplio, bon prijs, esey ta n'e supermercado di C-mart cu ta keda Na Cumaná unda antes tabata Texas Furniture Store, mas cu treshen parking lot y e lugar ta grandi. E supermercado di mas grandi na Aruba ta Simart e momentonan aki. Y ariba bo ta un seccion cu ta bende paña, bo por bay lunch, bo por bay breakfast y tambe bo ta haya bo fruta, bo ta haya bo coy come, etcetera, etcetera. Bo ta haya bo aparatonan electrico tambe cu bo por cumpra nan. Delaste un cos bo ta haya na Simart cu ta warda riba bo na Cumaná. Nos ta parti pa bo. Yega serka nos, nos ta ei pa bo. Tambe kòrda ku dia di mama ta bai tin un aktividat grandi, un aktividat grandi unda ku Lutisa Raven ta presentá un show, Mother's Day Dinner Show. Kuminsá reservá paso e fiesta lo ta dieskuater di mei, e dinner show aki ku Buleria, Boy Today, Clark Zalm, Aruba Bandit, Irvin Yano, Reinier Leifrock, Freddy y lo ta den Merit Ballroom. Cuminsa reserva for di awor aki caba pasobra ta algo super bunita y romantico pa Dia di Mama. 743 1679 743 1679 Em Mescos mi kier a bisa bo cu mescos mi kier a bisa bo cu dja dja sabra awo Pascal bo ta ey? Dja sabra awo? Sí. Bo sa ken ta na Aruba, no? Jason Jimenez y Elder Dayan Diaz. Bai Esaki ta invita mi. Vallenato. Bai invita mi, mi ta bai ku bo. Vallenato y tambe Maya oké kaba. musicanan. Bai oké kaba? Ma ma manda mi papel dies Ma werkdagen. bisa mi kasá ban ku mi en e di e no ke bai, e ta konta su style. Bai ta bon, no? No, Mili tambe bisa na su style, pero ta bai si. Oké. E ta nami un chens. Ke Bueno. me tambe ta bai. Sinta banda di mi nan. Duelo de géneros, ku bo bòt di ol pa riba mesa, nos mesa ta reservá kaba, ya, e mesa di bintikuater ora ta tei i abo buska bo ticket for dje ora i pasobra djasabra awor e ta bai ta, kon ke ta manera bai ta un kos kompleto, ah. A mi me gusta la parranda. Esei ke ta kanta? E ta un di nan. Hesus. Ki ora mi topa mi amigo Darren van Ommen, pasobra e mester bin. Darren, bo tin ku bin splika un tiki riba e koki pa hendenan komprondé ki kon kos tin ka den otro preparashon, pasobra ya e stage nan ta preparando. Ma mira nan ta preparando e stage kaba, no? Kompleto, kompleto. Riba Harbor, den Harbor Arena, e stage ta wòrdu prepará pa e duelo de géneros. Ta bai tei tambe artistanan lokal, Rumba Caribeña, Delicious i DJ Jamie. Wel bro, ta koki ta ku tur e hendenan aki Rumba Caribeña ta bai toka, Delicious ta toka, DJ Jamie i plus Jason Jimenez i Elder Dine, kada un lo presentá dos ora, no? Esei ta un konsierto normal. Wak pa bo tei, pasobra e ambiente ta bai ta completo. Busca bo ticket awor caba na Sasaki Sport Arena, Paradera Gas Station, Curaca Bay Gas Station, Sandra's Garden. Bo por yama pa informacion na 743 41 43. Reserva bo mesa si bo kier y bo ta haya bo boti olpar poni riba mesa tambe. Bo sa cu awor aki nos adultonan mayor no mester sinti nan mes Isolá. No mester sinti nan mes nan so. Pasobra awor aki nan tin un number ku nan por yama. Esaki ta number un. E dianan di dal bògt pa bògt pa bògt pa haya lugá di parkeer den Kaya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ei bèk. Pa solamente dos florin bo por parkeer serka, fásil i sigur di bo destinashon den Kaya Grandi. I e mihó parti ta, tur vak gel a bira blanko, dus bo mag di parkeer unda ku ta. Pa mas informashon, sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, serka, fásil i sigur. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Ke men speed awo bo yama un 25 nto? Yo, bo por yama un 25 nto? Sí, bon. Ami, ami, ami. Nan di adulto mayor. Ora mi tin, ora mi tin, ora mi tin un komite a falta papia ku hende mi ta yama bo, no? Ami ta un 25 sí. No, bo no un 25, bo ta yama bo. Pero un dia bo no sa nunka. Claro. Nos tur ta yega nan. Nos tur ta yega nan. Nos tur ta yega nan. A bira entretanto un or mas 20 minuut. Nos tin ku nos den studio kinan Paul Elens. Paul Elens un experto riba cyber security. Nos a papia riba dje siman pasá pa ku dia ei. Tempunan ya tur kos tabata physical security, seguridat físiko. Tempu nos tempu tin e watchman. Ta un hòmber pará ku su foks, ku su flashlight dilanti bo negoshi. Pasobra asina nan mester defendé bo negoshi, kuid'é pa nan no hòrta, drenta paden, etsetera. Bai ku bo material, bai ku bo loke bo ta bende, por ehèmpel. Ku tempu nos a bira moderno. Awoki nan ta drenta den bo lugá pa nan hòrta bo. Nan ta drenta via internet, via sistemanan sibernetiko, drenta no solamente den bo lugar, den bo lugar ta ok, drenta den bo kuenta di banko, drenta den bo sistema di email, kaminda ku poderá di bo email manda un email pa banko duna un instrukshon ku abo no a duna. Esei ta tipo di kosnan ku ta pasa awendia i nos tur ta mir'é, nos a mir'é na Aruba, bankonan haña den problema, nos a mira kon Arubus nan a drenta koe su sèn transferí, nos a mira na Kòrsou, nan a drenta den e sistema di Banko Sentral di Kòrsou, maginá bo, ke men konan ku ta pasa aki banda. Anteori, Cyber Security Dutch Caribbean Conference ta e evento ku ta bai tuma lugar dia diesocho di aprel, e yama The Future of Cyber Security, From a Hacker's Perspective, ke men Pensa of loke nan ke logra ta ku abo, pero no solamente abo ku ta un IT'er, pero abo ku ta un gerente di un kompania tambe, pasobra ta abo ta tuma desishon, tin ku sa kiko e, yam'e e bandidonan sibernetiko ta pensa, kon. Kon nan ta pensa i kiko nan ta kapas di dje. Pasobra abo ta kere ku, no, mi ta okey, mi tin, mi tin mi firewall, mi tin mi konta, mi No, no, ruman, no, bo mira kiko si, ku si den Banko Sentral men nan ta drenta na Kòrsou, ta kiko ta nos ku ta negoshonan chikito, mediano, ku no tin e forsa pa tin un sistema di seguridat grandi òf bon. Pero en todo kaso, Paul Eilens sa, e ta un ingeniero. E sa hopi mas ku ku nos riba e tópiko i ta p'esei nos a invit'é awe. E lo ta un di e oradornan durante e e e e konferensia aki dia diesocho di aprel na Marriott Resort den Ballroom di dos or pa seis or i mei di atardi. Paul, e situashon ei ta un situashon serio? Ta un kos ku nos mester ta preokupá òf kon na Aruba nos ta atendiendo ku cyber security? Sí, mi ta kere e ta un trend mundial. Sí, mester ta preocupa, pero no djis preocupa. Mester ta aware. E diferencia ta cu uno ta spanta y otro bo ta siña bisa, hey, kico ta going on kinan? Anto con nos por nos por deal cune eigenlijk? Dus con nos por maneha e risico di e tecnologia cu nos ta usando. Dus e tecnologia ta bin cu masha hopi cos bon. Nos mes sinta akinan den studio, den aire, riba Facebook, etcetera. Dus e negoshi aki mes no lo por existi sin e tecnologia. Pero e e ban bisa e e tricky ta of e e challenge ta pa maneha e risiconan cu ta mara na djele. Pasobra pa hopi tempo e E featuresnan di di e tecnologia a bin prome, anto e security a a keda eigenlijk atras. Anto awor nos ta un tiki pagando e prijs p'esey. Dus e ta nos bedoeling pa informa e e e publico profesional, no solamente IT, manera Patrick a bisa esaki ta echt un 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 organisatieprobleem, no? E no ta djis un IT probleem. IT tin un rol importante, pero e ta bay hopi mas leu. Cu esey. Dus esey nos kier informa y papia di djele dia diesocho. Nos tin un guest tambe, un guest hopi especial. E ta Keren Elazari. Keren ta un dama Israeli cu a ta hopi famoso den e mundo aki di cyber security. E tin charlanan riba TED Talks. E ta actually e prome dama di Israel cu a bin riba TED Talks. E tin un Varios miyones di di views, dus e ta e ta casi mesun popular cu Speed. Dus dus no e ta un un dama hopi interesante cu nan ta biniendo special cunele kinan pa e conference ey. Dus e ta algo Y kiko e ta? basta E ta un special. hacker? E ta un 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 hacker, actually e ta un un security analyst pa bisa pa bisa netjes, pero si e ta eigenlijk un hacker etico ku ta avisá kompanianan hopi grandi, Big Four, Fortune 500, pero tambe Israeli security bedrijven, pa lokual ta cyber security. I ya, si tin un lugar unda nan security, nan seguridat ta hopi bon reglá ta ta na Israel, pasobra nan tin ya, enemigunan ta biba tur rònt i ya, e ta e ta algu mundialmente konosí ku inanan nan ta hopi, nan ta invertí hopi mes den e e defensa tambe cybernétiko. Ya. Kiko ta un, pasobra awor ki bo ta papiando ku un un públiko hopi mas grandi di hendenan ku ta skuchando i mirando ku nos ku no ta ku no ta cyber trendy òf no ta hendenan ku konosé e e e retonan aki. Pero Te kon leu un reto sibernétiko por yega pa pa nos, pa e e e averahe rubiano, oyente, siguidor di bintikuater ora, pa nan tin un idea di kon importante un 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 konferensia asina ki por ta? Sí, e e mi ta kere e doel di e konferensia aki ta mas gericht pa e e públiko profeshonal, anke tur hende ta wèlkòm pa join, pero ta wak tambe ku Osea tin un tin un entrada pasobra e guest speakers manera esaki ta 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 kosta basta, pero e ta eigenlijk konta pa nos tur si. Dus un un hende na kas tambe tin masha hopi informashon online, ta usa online banking, ta book tickets online, e e ta share su portretnan etcetera. I nos ta wak hopi scamsnan tambe ta ègt target Un un persona, dus fake WhatsApp, fake premionan, dus constantemente ta wak cu hende ta eigenlijk bira victima na esaki, anto door di informa bo mes mas, bo por reduci e chance of e impacto hopi pa esey pasa cu bo. Naturalmente si nos haya problemanan manera esaki den companianan mas of organisacionnan mas vital, nos tur ta bay sintié, pasobra con cu bira. Organisashonnan, plantanan, awa, koriente, internet, bankonan, etcetera. Si si kosnan ta pasa ku nan, anos komo konsumidor, komo kliente òf komo suidadano tambe ta tambe ta sinti el e hopi. Dus eseinan ta eigenlijk e sektornan mas vital pa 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 ègt invertí den djele i i pone un bon defensa. Pero klaro ta lógiko tambe ku Tur hende ku ta usa un computer, tur hende ku tin un negoshi chikito of ku ta riba internet of ku tin yu ku ta riba internet, ta bon pa ta aware kiko ta pasando anto pa no kai pa e kosnan hopi obvio. Paul, nos ke gradisi bo bo bishita awe merdia un rato y mi ta, bo tambe ta bai ta un di oradornan, toh? Sí, korekto, korekto. Ke men, awor bo bira un gai grandi, no? Awor hende ku paga pa skucha bo papia, no? Sí, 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 sí. Paul Éxito hunto cu Karen Elazari cu ta e Cyber Security Specialist di Israel y nos tin nos propio Paul Elens di Aruba hunto cu esun di Israel lo bay sirbi como guia pero tambe comparti nan experiencia y nan conocemento riba e topico aki riba e materia aki. Nos ta spera cu despues di djasabra diesocho di april un. Un grupo grandi den komunidat i spesialmente e komunidat profeshonal, komunidat komersial ta mihó prepará i mihó kon i mas konsiente di e retonan ku por tin i kon abo por sigurá bo mes ku pasobra tin bia hasiendo tur bo bèst ainda no ta sufisiente pero maginá bo no hasi bo bèst pa bo tin un un pa bo tin seguridat sibernétiko den bo negoshi òf den bo kas. Importante pasobra awendia manera bo a bisa. Nan no mester kibra bo porta pa nan drenta bo kas. Nan no mester kibra bo vitrina pa nan por drenta bo negoshi. Nan ta drenta via internet, via sistema sibernetiko, i esei ta esun ku ta hasi mas doló i ta kosta mas. A ber eksaktamente un or mas bintinuebe minüt. Bo ta ei, papa? Ku por laga nos ta ei klabá. Manera un spijker. Oké. Shownan, e kaya ku tin tambe entre Marlboro Ballpark, Don Elias Mansur Ballpark pa Ministerio Públiko tambe nan ta bisa ku e matanan tambe ta krese i kai riba kaminda. Pa por fabor pasa kòrta nan, esnan instansianan, plugnan, etc. Pasa kòrta e matanan aki pa asina e kaminda ta liber pa tráfiko. Esaki ta e petishon ku e hendenan ta pidiendo, ta pidi nos pa lòs e. Paskel, bo sa ku tin algun kos mas ta pasando, pero promé ke esei mi kier a djis kòrta un ratu tur hende ariba Cool Squad. Cool Squad ta habrí na San Nicolas i bo ta buskando un airco. Awor aki nan tin airconan nobo nobo kla pa bo. Esei ta airconan nobo nobo kla pa bo. Nan tin na Cool Squad ka habri, tin piesa pa airco, piesa pa wasmachine, piesa pa pa dryer, piesa pa frishider, tur esei i bo por yama tambe Pa nos hiba bo airco pa bo. Nos tin tambe gri, airco gri. 583 6367 nos ta entrega bo airco. Nos ta na San Nicolas, na Weg Cerro Preto number nuebe y nos ta cla pa deliver e airco pa bo sin problema. Tambe Aruba mi kier acorda bo ariba e candle oil, e azeta mas usa na Aruba. Azeta pa auto, zeta pa motor di boto, boter cora, Tapa preto, esei ta e azeta. Bo tambe bo ta haye den tur supermerkado. Wington Home Center ta kla pa sigui yuda bo i bende bo tur loke bo mester pa bo kas, laken pa bo kama, kos pa bo kusinchinan, kortina pa baño, Cosa pa pone den cushina, delaste un cos cu bo tin mester na Wingtung bo ta haye, pa bo restaurant, pa bo pa bo bar etc. Tur cos, glas, cuchu pa corta carni, corta berdura, corta fruta, Kòrta galiña, kòrta piská, kada un separá, bo ta haya e kuchúnan na kantidat na bon preis aya na Wing Tun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat banda di Top Car. Ariba bo ta haya e sekshon di muebles masha bunita mes. Si bo ta buska un spil pa bo saka bo selfie tur mainta pa bo mand'é pa bo papi Dois bis'é dushi asina ki mas sali awe bistí. Awel e ora bo ta haye tambe na Wintun. Bo mester un set di comedor, un set di sala, etc. Bunita, na Wintun Home Center bo ta haya tur esaki. Y si bo mester traha un bar, por ehempel, di kwartstone, granit of marmer, nos tin expertonan pa hacié pa bo. Pasa bishita nos, nos ta deliver tambe ora bo cumpra, nos mes ta hib'é pa bo na bo cas of unda cu bo kier. Esey ta na Wintun Home Center. Boso no ta dushi bishita e Les Capuchinas. Les Capuchinas ta warda riba bo. I di mes Easter, mi tabata tei, m'a bin for Kòrsou stret einanan, pasobra mi kasá tabata warda riba mi, i m'a bai einan top'é, i einan nos a saboriá un dushi kuminda tambe. Mèrdia, nan a sera dos or riba e dia ei, Pero nan ta ei pa bo, pa bende bo, nan ei nan tin bolo masha sabroso mes ku ta wòrdu prepará einan mes den Les Capuchinas. P'esei bishitá nan, nan tin lunch, nan tin breakfast, etcetera, pasa durante dia i saboriá loke nan tin pa ofresé ku ta kosnan masha sabroso mes. Nan tin un menu nobo nobo aya na Les Capuchinas, tin un menu nobo ku nan a amplia nan menu. Big Wheel Lottery ta loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba, weganan di number di catochi. Ora bo cumpra catochi, bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta den cumpra bo numbernan, dos, tres, cuatro cifra, bo so bo gana bo ta cobra sigur. Ecotec ta sigui cu su servicio di bakinan di sushi y barinan di sushi. Taco Bell, scucha bon, Taco Bell ta habri ariba Sasaki cu su restaurant y su drive-thru. Bo pasa saboria loke Taco Bell ta ofresé komunidat di Aruba. Tambe na Kinikini Building patras di Korte Taco Bell ta habrí. I tambe si bo ke bai saboriá Taco Bell na Santa Cruz mi kier a bisa bo ku entrante awe nan ta será pasobra e dining room ta kla pero awoki nos ta bai traha ariba e kushina i dia 27 di aprel dia di Rei Taco Bell lo habri na Santa Cruz bek completo cu su dining room totalmente renoba y su cushina tambe totalmente renoba y drecha. P'esey mes awor aki entrante awe Taco Bell na Santa Cruz ta for di servicio, e dining room ta cla, awor a bay over na e cushina y pa dia 27 nos ta full cla pa asina sirbi e pueblo di Aruba bek na Santa Cruz. Taco Bell, pero bo bo bay patras di corte na Kinikini Building y ariba Sasaki pasobra Taco Bell ta habri nan. Alto car Tin bo autonan eléktriko, autonan di koriente, scooter, bisikleta di koriente. Mobilidat eléktriko ta nos ta rei di loke ta mobilidat eléktriko na All to Car ku ta bende bo taira tambe. Nan hay un kargamentu di taira masha grandi mes pa tur tipo di auto. I tambe nos tin bateria tambe, un stok di bateria ku a yega. Pasa bishita nos. Tende aki, bo tin problema ku kriadero di sangura, o bo tin problema ku kakalaka, frumiga, raton, etc. Awel, yama Primito Pest Control awe. Bai na nan kiosko, bo ta haya tur loke bo mester pa bo mes hasi trabou si bo tin mester. E ta keda pariba di Subway, pariba di di Nagico na Dakota, i nan na final di Rondweg i, Rondweg no, e Kaya Emilio Cruz, i nan na pariba di Nagico, pariba di Subway. Na Dakota, einan bo ta haya e kiosko di Primito Pest Control ku ta warda riba bo i bo por yama nan pa servisio na 588 4000. Tuma kontakto ku nan awe. Wine and Dine den su restaurantnan, restaurantnan manera Surfside Beach Bar, Café de Plaza, bo ta haya kinan tambe na Ke Pasa. I si bo ta bai banda e área turístiko, bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper. Mas pa bou bo ta haya di Curari, bo ta haya Mumba, ambiente, comemento, bemey di turistanan, dushi hombo. Esey ta Wine and Dine su restaurantan. Mescos mi kier acorda bo tambe ariba Ernesto Bermudez cu tin Dental Solution. Si bo ta buscando un manera pa duna bo cara un smile sin miedo, awel e ora bo tin cu bay seca nos amigo Ernesto Bermudez na Dental Solution cu ta cla pa drecha bo djentenan y asina bo tambe por smile sin miedo. Y nan tin un special awor aki, un oferta special ariba loke ta e diseño di bo smile, diseño di bo sonrisa, design your smile. Y esey ta cu Dental Solution. Pasa canan na Piedra Plat. Nan ta situá. E airconan di Airtec ta on. Nan tin un ganga awor aki riba airco. Si bo ta buskando un airco, Curiestraat dos. Aki na playa, patras di Arcoiris Kleuterschool, einan nos ta situá. Nan ta bende gri, nan ta bende airconan inverter. Tur tei awor aki, nan tin duna bon bini na gri, e famia di airconan di mihó kalidat na Airtec aki na playa. Bai seka nan i nan ta deliver tambe, no ta problema. Nan ta trece airco pa e pa bo e mesun dia cu bo pidi. Contact nan awe mes y cla bo ta. Esey ta cu Airtec cu tin e airconan awor aki gri y ta bay na prijs di ganga. Apex ta e miho cement, e cement cu tur hende ta usa pa trabounan di construccion etc. Santo bloki. Pavers tur nos tin tambe na Apex na Barcadera. Pasa bishita nos y haci bo pedido libremente. Si bo ta buscando servicionan corporativo, servicio di bodes, proof of delivery, entrega inmediato, awel haci uso di Post Aruba NV. Nan tin e servicio aki. Tuma contacto cu nan si bo ta un compania etc. Bo mester un compania confiabel cu e prijsnan mas competitivo, haci uso di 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 e-post. 592 0804 ta e number di telefon. Blossoms, bo ta bay come awe? Bo ke bay come den un ambiente di famia den e temporada aki cu ta vakantie? Awe nos ta bay. Awe nos ta bay? Kla ta. Ocho ora y mei. Si? Awe ta kla tanto no? Nos ta bay. Ta reserva caba. Aha. Vivian, ocho ora y mei nos ta ey. Mitad di ocho. Mitad di ocho nos ta ey cerca Vivian Wong. Ambo. Awe. Ambiente. Mesa cu su kitara. Vivian Cruz Wong, dispensa. No, no, Vivian Wong, Wong. Wong. Cruz den pasado. Den pasado. Co, co, den Cruz ma. Donde Wong, candela Wong. hubo, cenizas Cenizas quedan. Abo sa. Duro! Está bien pabo. Esey ta na Blossoms cu awe nos ta bay saborea un dushi dinner. Y cora tambe ariba Island Finance. Island Finance ta ey pabo. Si bo mester un Suma pa bo hasi un trabou, kumpra algu i paga poko poko, Island Finance ta kla pa yuda bo ku e suma aki i bo ta hasi bo kambionan ku bo ta deseá. Gloria! Ora bo ta bishitá Gloria, bo por hasi hopi kos. Bo por kome na diferente restaurant. P'esei, ban topa na Gloria, nos ta bai kome na Olive Garden, nos ta bai kome na PF Chang, nos ta bai kome tambe na Sizzle, nos ta bai kome saboreá algu mainta tambe i te anochi na Starbucks. Bo ta haya tambe Lettuce Eat, Pizza Pizza, bo ta haya ice cream i tambe bo por haya un lugá pa e muchanan hunga ku ta e E lugar caminda muchanan por hunga trankil. Esey ta Stay and Play. Y si bo ke wak un movie, bo ta mas cu bon bini aya na Gloria pa bo mira un bunita, un bon pelicula sinta rustig aya na Gloria cu ta warda ariba bo. Bishita nan, nan ta warda riba bo. Un seis sinku ta e number. Di forense, Si bo ta envolví den un aksidente, ruman, no duda, yama mesora un seis sinku, ekspertonan ta yega pa dokumentá e aksidente. Benny chek un ratu. Un seis sinku ta e number di forense, si bo ta envolví den un aksidente, yama nan pa nan bin dokumentá e aksidente, tur kos ta wòrdu entregá na bo seguro i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart System Security, alarma i kámara di seguridat Pa bo kas i bo negoshi. Sinku ocho ocho, kuater dos sinku nuebe ta e number di telefon. Sinku ocho ocho, kuater dos sinku nuebe ta e number di telefon di Smart System Security pa bo alarma i kamera di seguridat i nos tin patruyanan riba kaya tambe ku ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku dak? No laga awasero kai bira un problema pa bo den bo ogar. Yama A to Z awo, ku ta un temporada di medio sekura, pa nan por drecha dak. Bo tin ku drecha dak awo, pa ora ku awa kai òf temporada di orkan yega, ante e ora ei nan ta man yen, nan por yuda bo mesora. P'esei, A to Z Roof and Home Restorations t'ei awo pa drecha bo dak pa bo i kontrolá bo dak, tur tipo di dak. 741 48 dies, 741 48 dies. Atco Heavy Equipment tin e trucknan pa lasta bo container. Nan tin pa bo tambe servicio di rosa tereno, basha edificio abou, lanta tur cos bay cune. Equiponan pisa pa transporta conan pisa, nos ta handle. Esey ta Atco Heavy Equipment. Tuma contacto cu nos awe mes. Paskea nos ta bay continua pasobra E nos amigo Ryson no ta contento ainda pasobra dia pasa nos entrevista prome minister sorry ex prome minister lider di avp Mike Eman anto el a bisa cu ok e co no a worde soluciona ainda pero nan ta riba un bon caminda pero aparentemente cosa por e tranca aki pasobra E Ryson a los un misil dje banda ku a bolbe bira un diskushon. Na tal momento mi ta sinti ku mm mi ta kere Ryson si bo no ta sinti bo mes na kas mi ruman mihó bo mihó bo mihó bo distansiá bo mes di e partido pasobra e bo ta riba un guera aki basta pisá i mi sa si bo ta haciendo bon of malo, pero bo ta causando un situacion poco fastioso, incomodo pa bo mes den e partido, manera mi ta mira aki, y Y mi no sa te unda bo ta yega cu e, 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 of unda bo ke yega cune, pero mi ta mira si cu bo, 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 bo cohetenan, nan yama nan cohete, cu bo ta mandando por bay causa un problema pa bo mes den e partido. So awor cu bo ta los misil ariba cuestionando integridad, etcetera. E problema ta cu tempo cu bo a subi lista, ya Benny ta sospechoso caba. Bo comprende? Anto ba bai tòg riba e partido. E tempu e Paul a haña su sentensia kaba, Benny tabata sospechoso kaba i tòg pa subi lista di avp. Ami no sa, pero ba lòs un kokinan kuestionando integridat di partido avp, e mesun partido ku bo ta riba dje i kual bo ta parlamentario, miembro di frakshon di avp na e momentunan aki. Pero Paskel, bo vòlge? Maski ma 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 volge ki nan ta bisa lo siguiente. E ta e mea mand'é, no? Sí, sí, ta di nos a, ta su sali tur kaminda meskos. Partido avp mester traha riba un reforma interno ku urgensia. Echonan di miembronan prominente di partido ta pone ku awe un nubia skur ta tapa tur e gran logronan di avp. E echonan ei a kousa ku awe kredibilidat di e partido ta na suela. Tur dia ta konfrontá kandidatonan di avp ku e akusashon ku e partido ta korupto. Ta tempo pa avp tuma responsabilidad pa su imagen dor di bolbe na e norma y balornan di good governance. E partido mester renoba su compromiso cu e vision di defunto Mito Croes pa hisa calidad di gobernacion y di politica na Aruba. E realidad ta cu sin compromiso cu integridad, avp no merece e confiansa di pueblo pa goberna. Si e partido no demostra seriedad pa su pa cu integridad, Tur grito ku avp mester salba Aruba no ta mas ku un pretexto pa no mira su mes den spil. Sin compromiso ku berdad tur yamado pa subi kaya no ta mas ku un expresion di deseo pa poder politico, mientras ku hustamente e tipo di poder aki ta corumpi. Tur hende ta mira e necesidad di cambio profundo den avp, ku excepcion di un grupito di fanatico di e partido. E necesidad pa e reforma a keda ilustra na un manera doloroso ku e situacion ku Mike de Meza. Ta komo miembro prominente di avp el a sali defendé e manera dudoso ku Eddie Briesen a negoshá ku Lito Fanelli and Associates Incorporated. Representando avp, Mike de Meza a gaña públikamente ku e komo ministro a haña un kasatsie advies negativo, miéntras ku dokumento ta demostrá ku Mike de Meza a haña konseho pa bai Korte Supremo, osea, e kasatsie advies tabata positivo. Tambe, Mike de Meza a bisa ke no ta e e no a eksonerá Eddie Briesen, pero atrobe dokumentonan, un karta di de Meza dirigí na abogado Chris Lejuey i un un vaststellingsovereenkomst entre pais Aruba i Eddie Briesen, ta mustra ke ta gaña. Ta Mike de Meza mes a perkurá pa hala e kaso di Eddie Briesen aden sin ningun posibilidat pa rebibá e e kaso. E chèns ta grandi ku de Meza ta responsabel pa e dañonan ku e kaso aki a kousa. Pero, en bes ku partido hala atenshon di de mesa, te dia di awe partido ta mantené man riba su kabes dor di keda keto, bisando ku tin trankilidat sin solushon. E silensio di partido tin un mensahe ta un mensahe fuerte, nos no ta kritiká miembronan prominente i nos no ta kritiká partido. Esei ta demostrá falta di kompromiso ku e bèrdat. E silensio ta ekspresá un kultura di kobardia i ta revelá un disponibilidat pa gaña pueblo. E mesun silencio aki nos tur por a mira den e caso di Paul Croes. Partido mester a splica Paul Croes cu for di momento cu Ministerio Publico a anuncia cu e ta sospechoso den caso Ibis, prudencia ta exigi pa el a entrega su retiro y aleha su mes for di politica te ora cu huez trece claridad den su caso. Esey tabata necesario pa defende e imagen di e institutonan politico di Aruba. Sin embargo, e interes personal di Paul Croes a prevalece. Partido hasta a permiti Paul Croes pa core campaña pa eleccion 2017. Ta despues Paul Croes mes a opta pa bandona e campaña mientras cu el a endorse dos miembro prominente di avp, Mike de Meza y Richard Visser. Pa henter Aruba ta obvio cu avp no kier tuma su responsabilidad mientras ta e solucion no ta dificil. Partido mester kontestá e preguntanan krítiko, Kiko a pasa eksaktamente den e kaso di Paul? Kon e korupshon aki por a tuma lugá? Kiko avp ta bai hasi pa evitá ku e violashonnan di integridat ta ripití? Den kaso di Benny, e historia aki ta ripití su mes. Na ningun momento partido kier a splika e miembro prominente aki ku for di momento ku Ministerio Públiko a anunsiá ku e ta sospechoso den kaso Avestruz, prudensia ta eksigí pa Benny entregá su retiro i alehá su mes for di polítika te ora ku hues trese klaridat den su kaso. Esei no tin nada di haber ku su kulpabilidat, sino ku nos kompromiso pa protekshon di integridat di nos institutonan. Es mas, e echo ku Benny no a alehá su mes ta demostrá un falta di konsiderashon ku interes di e reputashon di avp mes komo e partido ku mas aña di eksistensia. Pió ta ku partido mes a disidí pa defendé Benny, pa ataká Ministerio Públiko i mustra dedo riba Evelyn Wever-Croes. Atrobe e mensahe ta ku interes personal di e miembronan prominente ta prevalesé. Reforma interno ta necesario pasobra sin compromiso cu integridad, avp no tin autoridad moral pa acusa ningun hende di falta di integridad. Sin compromiso cu integridad, simplemente avp no merece e confiansa di pueblo pa goberna. Sin compromiso cu integridad, e slogan cu partido mester salba Aruba, No ta mas ku oportunismo. Pero, si di bèrdat avp ta kere den e vishon di defunto Mito Cruz, e partido tin e obligashon pa tuma pasonan desisivo. Pa kuminsá, avp mester reformá e struktura di governance di partido, mester bin ku un kódigo di integridat, mester identifiká funshonnan ku tin hopi riesgo pa ku integridat i mester bin ku un proseso di screening interno. E nesesidat pa transformashon ta inkluí e parti finansiero di partido tambe. Ta solamente ora avp tuma responsabilidad pa su mesun manera di traha, e nubia skur cu ta cubri partido lo cuminsa hala. Ta solamente ora avp cuminsa tuma e responsabilidad pa integridad, cu pueblo lo por mira tur loke partido a haci pa e pais aki y e potencial di partido pa aporta na bienestar general y na e bon comun. Esaki ta un relato di prensa nos a lesa kinan. Emití dor di Ryson Santos do Nascimento, manera Speed a bisa, un un relato basta pisá, kontenido fuerte, ta kasonan ku nos tur konosé, kasonan ku a tuma lugar. Promé ku el a subi lista, e ta sa kaba, Promé ku el a subi asina lista. mera subi lista tòg. Awo, esaki ta un diskushon ku ta andando un par di tempu kaba internamente den partido i. Ora nos a bisa ku tin un manera un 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 guera friu interno, tin biaha nan ka bisa ku ta bèrdat. No. Pero despues a bin e ko di Eddie Briesen, e hòmber ki a lòs un koi nan, e ta rabiá, e kier a hak Gerlin huntu kuné, Huntu ma di kuné. pará ku Gerlin un ta E ta shin, ketu. e ta ketu, ke men e ta e no a sali grita huntu ku Ryson. Huntu ku Ryson, no. Pero mi ta bisa bo ku e kos ta bon i tampoko nan. Pero Tin un situacion fastioso si y mi ta kere pa tur loke Ryson ta bezig ta sacando akinan, mi ta kere Ryson, ah mi ta kere miho bo bay, pasobra bo ta bisa con el a bisa un grupo. Un grupo. Selectivo. Tur hende ta mira necesidad di cambio profundo den avp cu excepcion di un grupito di fanatico di e partido. Bueno, mi no ta kere si cu e ta un grupito di fanatico di partido, Ryson. Mi ta bisa bo, e no ta un grupito di fanátiko di partido. E ta un grupo hopi grandi. E votadónan ku a vota pa avp e último elekshon ta den bon i den malu ku avp. Dis pa bo, dis pa mi duna bo algun indikashon, pasobra porque segun bo no konosé kaya polítiko, pero mi ta dis yuda bo pa bo tin un bista. Por ta otro hende no ta bisa bo, pero ami ta bisa bo ku esnan ku a sostené avp den último elekshon Ta hendenan ku no ta bai laga avp den próksimo elekshon tampoko. Pa bo tin un bista. Ke men, si bo ta bisa ku ta un grupo selektivo. Ku ta bisa un grupo selektivo no ke reforma. Of no ke reformá e partido. Anto, ya. Bèrdat si ta, ku manera Speed A mi ta bisa, e vota, grupo, vota, vota ta kontra ruman. e grupo die hard lo deseá pa e ko keda manera ke ta. Bo bai cambia awor aki Patrick, mi no ta kere cu bo ta bai, bo tin cu bai pa bo cambia partido awor aki, bo tin cu bai, bo tin cu bai traha full di nobo pa un, no e siguiente eleccion, pa e eleccion despues. Pero e eleccion cu bin awo, con abo ta mira? Si nos bai cu e mesun hendenan, un hende cu no a vota pa un politico awe den lista di avp, nan lo bai vota p'e na binti 25 of e resultado lo ta mescos? Esei ta e pregunta. Si mi no a vota pa Speed na 2021, Tin hopi kos ku awor si mi tin vota pa Speed na 2025 òf mi mester pone hende nobo? Tin hopi kos ku tin hopi sorpresa ku por bin ainda, Patrick. Por bin. Tin hopi sorpresa, entre otro. Djabièrnè awor ta uni nan. Dia 14 ta un di e sorpresanan. Ta di sentensia den kaso Avestruz. Si Benny Sevinger sali, ban pone liber di e kaso aki, esei ta bai ta un ommezwaai hopi grandi den e forma positivo pa partido. E ora, e Bai ora, krese. e ora nos amigo ta pidi despensa publicamente pasobra ta exigi di Mike de E ta Meza. bai ser, e ta bai bira un problema. Awo, si Benny Sevinger haña un sentencia of haña un castigo, e ta bai bin cu un sla politico fuerte. Con cu bo bir'é? Aunke cu e die hardnan lo keda avp, pero e avp ta bai keda e ora cu un politico, un minister cu a worde condena den corte. Mi kimen, tanto avp cu mep, nos nos por discuti, ami ta bisa publicamente, ami ta sigur cu e caso di Benny ta politicamente motiva. Mi no tin berguensa di bis'é, pasobra esey ta mi opinion. Por ta abo ta bisa mi bo ta wak diferente, mi ta respeta bo opinion. Mi opinion ta cu politicamente mep a pusha e caso aki di Benny Sevinger. Pero, na momento cu un huez conden'é, e ora e discusion ta bira diferente. E ora bo culpa Rocco Chong cu Endy Croes mas, paso huez a conden'é. Huez sa, dus den e defensa di Benny, nan a bisa y nan a prueba cu ta via politic e keho drenta y con Ministerio Publico a baila e baile sam sam segun Rocco cu Endy tabata toca. Ke men esei hues ta neem e mee kaba den su uitspraak di djabier. Si ainda bisa no, pero Benny, esaki basi fout tog y mi condena, e condene, e lo ta un sla pa partido. Si e sali y si hues bisa no, e koki ta un guera politico e ta entre avp cu mep, ami ta bula den dje. E homber sali liber, avp lo crece sin duda algun. Y Benny, sigur. El a crece caba, ahora bon, un homber a saca su mes number bintinuebe riba lista. A saca su mes siendo deteni den kia durante un periodo importante di campaña. Esey ta bisa bo algo di e hendenan cu a vota pa Benny. Nan ta fiel. Esey Raiza mester wak. Nan ta fiel cu Benny. Den bon den malo. Nan ta kere den Benny. Awo, e ta un situacion cu e siman aki, djabièrnè awor, tin sentencia. Ta un dia cu mi ta kere siman ki ta un siman Transidental, pero bo ta ripará ora ta bin ta sali for di e hala di yam'é yòngnan, pero manera Speed a bisa, Gerlin Cruz ta permanesé keto. Ke men bon sa si e ta voor òf kontra henter e ko'i Ryson, pasobra e ta keto. E promé misil ku e hòmber ki a lòs Ryson, el a hak, el a el a el a lastra Gerlin bai kuné. Pero mi a ripará ku Gerlin mes no bisa nada. Gerlin a papia sí, pa nos pa nos bisa kon manera ke ta. Ta tin un reunion di partijraad, segun mi Joshua bai, anto e for Gerlin a bisa publicamente na binticuater ora cu mester tuma decisionnan importante pa reforma partido. El a bis'e publicamente, live riba binticuater ora. Despues en papia mas. Pero den mesun rosea, En papia mas. ora cu a bis'e tuma e partido over pa e bira lider, pasobra tin hende a bisa y ta y ta y ta y ta bisa cu ta Gerlin ta e proximo lider di avp, Nan a ofresé e posishon di lider di partido. El a nenga. El a nenga. El a nenga pasobra un ta simplemente ami ta lider di partido. Lusten en lasten. Lusten en lasten. Bo mester ta responsabel pa te lasten un kos, pa evento, pa gasto, pa preparashonnan, pa yamadanan ku bo tin ku hasi. Esei ta e trabou di un lider di partido. Ta hopi trabou bo tin pa hasi. Ounke bo tin hende ta yuda bo, Tòg bo tambe tin un responsabilidat. I el a nenga e e posishon pa tuma over e partido. Ki manera ora ei Mike Eman ta sigui komo lider. Kiko ta pasa den futuro nos no sa. Pero e hòmber ke lòs un kor riba Mike de Meza, el a lòs ariba Benny. Paul, tur, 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 tur. Pero e ora ei ami ta mi ta hayando reakshonnan di hendenan ku supuestamente por ta ta bisa ta e e grupo selektivo òf kon. Nan ta bisa si ta tanto malo e situacion ta se E ora bo tin cu bay no. E ora bo tin cu bay ruman. Bo tin cu bay pasobra Saca conclusion e bay. partido no ta bo no ta sinti bo na cas. Anto I ora abo porque tin cu ta bay. con aki bo no ta drechando e cosa tampoco. Hecho ta cu tin un problema den interno den avp y. Loco tur hende no. Esaki ta base di e problema si mester resolve. Mester papia, mester reuní. Nos ta keda keto, e kone ki ta keda sali, i despues nan ta rabia ku nos, pasobra no, no les'é, pero n taba mand'é, n taba skibié. Si nos suponé, Ta otro hende pone Ryson, tòg. ta Ryson a manda un prensa riba full prensa, Full bai sali prensa. mañana den tur korant. Bai awe ku mawak Tito pone kaba riba Noticia Clara, sali riba otro medianan, ke men e ta un Moncha press release. Moncha ya tópiko pa papia riba El a dje. papia riba dje, ke men mester regl'é. Awor ki Mike de Meza manda un karta pa Señora Wyatt Ras tuma retiro di e stichting di fractie di avp den parlamento. E no a kita como parlamentario, el a kita for di e fundacion pasobra e no ke sinta y no ke deal cu Ryson. So Ryson di den, e ora ami ta pidi mi retiro. Ke men e e e tenshonnan no ta bahando, tenshonnan ta kresiendo. Awor si nos keda keto, laga nos no papia di e problema, e problema ta bai. No, nos mester papia, òf bosnan, partido mester bai atendé, yama un reunion ku tur partido enbolbí, anto bisa nan tende ruman, nos ta bai pariba òf nos ta bai pabou. Pasobra si nos keda skòp bala na tur banda di gol, nos ta bai hinka outogol. Nos tur tin ku hunga wega na un banda. Pero si awor mi ta ripará tin manera un un pariba un pabou ruman. Bo ta kuminsá hunga panik futbòl. Nan ta kore pa lok riba vèlt. Bo ta hungando panik futbòl. Siendo ku. I atrobe mi ta bisa. Mi amigu. Dia ku bo a subi lista ku bo a bai elekshon, Benny, bo tabata sa kaba ku Benny ta sospechoso i ta tin un sentensia riba Paul kaba. Ami no sa. Mi amigunan di Boneiru yama mi bisa mi, Patrick, Bosnan na Aruba si ta hende straño. Na na Boneiru gobièrnu ta kai. Na Aruba oposishon ta kai. Oposishon a kai. Gobièrnu ta sólido, oposishon ta kibra den oposishon. I men e ta un tiki un politikamente ta un kos ku nos a sosodé hopi i nos ta mira e ta sosodiendo awor i nos ta spera ku bin un solushon sea ku pasobra Ryson a pidi Mike de Meza eksigié pa e pidi despensa. Loke el a hasi, of loke el a papia den Staten. Lokual no ta bay pasa pasobra esei ta un. I Mike no hasié. Awor, esei ta e parti polítiko ku bo tin ku midi, no? Anto ya mi skohi kiko ta bo end game. Si mi bisa públikamente ku Mike de Meza mester pidi mi despensa, mi mester neimei den mi den mi intenshon, bo tin ku neimei Kiko lo pasa si Mike de Meza no pidi bo despensa? Pasobra esei a pasa, ta pasando awor i mi ta, si bo puntra ami, personalmente, ami no ta kere Mike de Meza pidi niun tipo di despensa. Anto e kiko ti pasa yori? Bo ta keda? Pasobra yori bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku Pa mi el a tira un blòf para, muchu pisá. si, pero bo tin ku para pa bo blòf. Bo a bisa mi ta eksigí Mike de Meza pidi mi despensa. Awor Mike de Meza keda San Nicolas y dici, no, mi no ta pidi bo despensa. Kla. Haci loke bo ke. Anto e di, awor abo tin cu call the bluff. Pasobra e no a pidi bo despensa. Awor bo ta keda, bo ta bay keda manda relatonan aki, of bo ta make the move. Bo tin cu make un move anto, no? Anto e nan e pregunta ta, ora bo make the move, bo ta make e bo so? Of tin mas hende ku ta disgustá ku tambe ta make the move? Hasié di biaha ruman, anto nan ta hasi schoonschip, anto e partido di ku drecha loke ku obviamente no ta drechando of no no ke drecha of no ta yegando pa drecha. Pero si bo a bisa e pidi bo despensa, awe en pidi bo, bo keda tòg, e ta mustra malo bou. Pasobra ori ba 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 mi sa, mi segun mi bo no a logra bo bo meta. Papia mane rais den parlamento. Tira blòf. Pull the plug. Ate Pero ke to bai e plug e ta pega. plug ta pega. Bon pull e. Taba papia di pull the plug. Kinan sinta mucha hòmber papia di pull the plug. Ate e plug su man ta manera na lijn. El a keda. Ke men laga nos ban mira. E ta un situashon tòg ku ku Politikamente pa partido no ta bon. E no ta bon pa partido, pero e no ta bon pa niun hende enbolbí tampoko. Mester yega un solushon E lihe. artíkulonan aki ke ta manda e ta bai yuda nan nada tampoko. E ta si e ta hasi situashon pió. Hendenan ku ta avp awor aki i ku ta hopi disgustá ku gobièrnu ta bisando ku nan ta èp mi ta bisa bon bisa bo bai anto no. Si nan ta bon bisa bai. Sa kefe partido. Esei ta reakshon ku ami ta hayando. Awor bo ta mira ku asta esunnan di mep ta bisa bo tabata sa ku kiko ta pasando. Bo tabata sa ku Benny ta sospechoso. Bo tabata sa ku Paul tin sentensia. Ma tòg bo subi lista. Wèl e ora ei awe bo tin ku keda ketu. No bo bisa nada. Ke men Pero bon, e ta fastioso pa e partido, pero ya, nos no ta ken pa disidí riba loke e ta pensa òf loke e ke ekspresá. Nos ta publik'é, nos por komentá, nos por duna nos opinion, pero nos tin kaya, lokual mi ta kere e gai no tin, Pascal. Esei ta e problema. E ta fastioso, pero laga nos ban mira kiko ti pasa. Tin dos ora i merdia prome nos bai. Pulse Juice, prome ku bo bai Pascal, bo tin un kok kayente nan tambe, pero djis aki rato. Pulse Juice, Pulse Juice, no bai ainda, Pascal tin un kok kayente pa bo aki. Pulse Juice, Pulse Juice, e miho juice, juicenan sin kimiko. Anto bo mes sa, bo ta yena e smaknan di ginger juice, lemon tea, iced tea, awa i lamunchi. Sabroso, mi ta sabori'é. Ora mi ta bai Setco Boulevard, mi ta saboriá e koi. Un bòter. Pareu, net bon. Ginger Lime, y nan ta bezig tambe pronto pa ta esun di Sorsaka. 592 5257, 592 5257. Tambe mi kier a bisa bo cu Sit on This di Office Systems. E stoelnan ergonomico pa cuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo na bo desk. Esey ta e stoelnan di Office Systems, e Sit on This. Pasa mira di bo, cumpra di bo, pa asina bo tambe cuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo na bo desk. Y, den mesun rosea, ey den mes na Office Systems, bo ta haya tur loke bo mester pa bo oficina. De laatste un cos cu bo mester y tambe mueblenan pa oficina. CarQuest! Bo mester di cosnan pa service bo auto, tapijt pa auto, oil filter, azeta, air filter, fuel filter, wiper, pito pa auto y hopi cos mas. Y si bo mester tambe pieza pa nos order pasobra bo no ta haya pieza na Aruba, CarQuest ta hacié pa bo. Na Piedra Plat e ta situá. Pasa bishitá CarQuest, nan t'ei pa bo. Antraco Plaza Mall ta warda bo tambe. Yen di negoshi tin eden. Parking lot, bo bai come pizza na Domino's Pizza, bo bai fumato, dal un drink, un sigá. Bo por bai tambe na un di e negoshinan ku tin pa saka kopia, traha sticker grandi, bon preis. Tambe bo ta haya Lendy Boutique, bo ta haya EQ3 pa muebles, bo ta haya Rockstar Nail and Spa i hopi kos mas. Bo ta haya Purely Green tambe pa kumindanan saludabel merdia. Un gym tambe nos tin. Pasa bishita nan na Antraco Plaza Mall ku ta keda riba LD Smith Boulevard unda tabata Antraco. Einan nos ta ei i nos ta kla pa sirbi bo. Bani pabou ei mes bo ta haya Fast Ticketing Branch. Fast Ticketing Branch ku ta warda riba bo pa bende bo bo ticket pa bo bai biaha. Sí, bo ta bai biaha, tende pa Dia di Rincon tur buelo ta yen. Tur buelo ta yen pa Dia di Rincon. Aruba, Boneiru. Mi no sa kon e koki bo ta asina, pero ya vuelonan ta yen for mas ku dos luna kaba. Pero asina mes nos ta bai. Nos ta bezig kinan pa fix un avion ki pa nos yega pasobra 24 ora lo bai ta live I bo mester ticket pa biaha, bai na Fast Ticketing Branch, buska bo ticket, bo bay biaha unda ku bo kier. E servisio ta tremendo pa nan yena bo ID card, bo check mic i otro papelnan ku bo mester ora bo ta bai hasi un biahe pa kualke destinashon ku ta eksihí e dokumentonan aki. I si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, Inter Island Express, saida di Fast, mesun avionnan tin Pa nan hiba bo karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Meskos mi kere akordá bo tambe ariba Eco Gas. Bo ta buskando bòter di gas? Awèl nos tin bo bòter di gas chikitu pa bo. Esei ta Eco Gas, Eco Gas. E ta keda na tanki flip, bo ta pasa drive thru, paga, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo. I si bo tin. Usa nan. Tin un gai ku nan a sentensiá i nan ta busk'é, gai ta tin kasino klandestino. Imaginá bo. Imaginá bo. Masha tempu nos a menshoná e koi kinan, despues nan a tira man riba e gai na Sabana Blanca etcetera. Pero e gai aki ta manera e tin tres kuater pasport, e ta travel sin ku niun hende por stòp e. E ta e ta pasport merikano, pasport venezolano i pasport italiano, ke di Europa, di Merka i di Venezuela. Depende unda e ta bai ku ken e ta kambia pasport. Manera ta karta e ta kambia. Anto e gai aki segun mi ta komprondé e su suegro ta multimillonario. Anto e mes no tin nada asina. E suegro, anto e ta hunga rol y el a bin Aruba, ta gai cu a bin cu yate, señala varios minister, varios politico di varios partido, ta trep cu e homber aki riba abao den yate, den den dinnernan caro, un gai cu ta hunga rol man cu placa. Awel den pleno pandemia, nan ta acus'é, fiscal ta acus'é cu entre prome di augustus 2020 te cu shete di juli 2021, E ta manehá un kasino ilegal na un kasino klandestino na su edifisio, tin un edifisio gel ku tin net banda di Wayaca, na Citgo Wayakinan, bo ta kòrda unda Tiara Air ta ta opiñá e domesa ta di den, e mall chikito di ofisina ta di dje. Tras tambe ta hür apartamento, e koni tempu ya polis ta bai, ta tin fiesta klandestino tambe ku mooie meisjes etcetera. Anto, pero na juli 2021 nan a horka su dobbel seis p'e ora nan hasi un inval, no di polis, sino, ta koe mi team aki trobe Speed? E, e Arrest. afpakteam. Afpakteam. A bai ku belasting, ku, ku tuene bai afpakteam, douane, ku kachó, ku torno, ku bolbe, na drenta, haña mesi casino, mesi blackjack, mesi poker, stoelnan haltu di casino, un ko kompleto hòmber ta tin den. Anto nan koi tur den beslag, tambe nan bai na Dakota Shopping Paradise. E den tambe nan e gai ta tin un Casino, un casino. Ke parse ke casino ta bai asina bon ke ta tin sukursal. Un na Dakota Shopping Paradise, un na Sabana Blanco y nan cerca di Wayaca Primavera. Awel na juli 2021 a tin un inval y loke cu ta sorprende mi, loke cu ta sorprende mi hopi, cu e caso mester tuma lugar djabièrnè den corte, djaweps, anto ora cu hues a habi e caso el a bira bai fiscal, e di e homber ntey. A resulta cu e meneer a bana awa bai New York. Anto e ora e hues a bisa e fiscal, pero ba mand'é un invitacion, ba mand'é un citacion, si ba mand'é, pero aparentemente nan mand'é na adres robes, pasobra e no ta biba na Aruba mas. Awor nan tin cu check su adres na New York, pa manda cit'é na New York, pa e bin atendé su caso di casino ilegal na Aruba. Pero e pregunta ta, ta con boso laga e bay? Un homber cu a maneha casino ilegal na Aruba, cu debe demp asina sèn, cu afpak tin ta su tras, Mi ke men na Radex na imigrashon su nòmber no ta poni. Kon bo sera ke hòmber ki bai? Awor Ora bo kaya. ora bo debe un but bo nòmber ta pop pop. Bo bo debe but bo bai vakansi nan ta bisa bo bo paga bo but promé si no bo no sali. Awor kon un hòmber asina aki por a sali? Awor kaya ta papia ke ta bai bin Aruba konstant i ku den wikènt e tabata na Aruba wikènt ka e wikènt ki di semana santa kaya ta papia anos no sa. Awor por ta na Radex nan hinka un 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 paspoort venezolano, por ta la drenta ku esun italiano, of nan a pone esun italiano drenta ku esun mericano, mi no sa. Pero kaya ta papia, kaya ta bai bin Aruba constant. Ke men, i ke lo tabata na Aruba den weekend. En teorie e e e migracion no a kai riba dje, Ministerio Publico no a pone un un vliegbeleid of ta kon yam'é riba su nomber. Pero en todo caso e ta un berguensa si pa husticia. Bo ta yega hues ta puntra bo no e no tin ni abogado. Paso p'e ta normal, por ta na Venezuela ta normal. Aki bo no por maneha un casino ilegal sin un permiso. Bo mester un un casino vergunning maneha un casino. Unda ken cu ta por habri un casino. Bo mester un hotel pa bo tin hay un. Pa bo haya un permiso pa casino. Bo no tin, na Aruba no se conoce casino stand alone. Bo mester mará na un hotel y bo na un hotel tambe mester mará tanto kamber. Kalke boutique hotel ta haya vergunning pa casino. Ke men un situacion fastioso cu ta atendiendo y nos a spera cu pronto lo por bin un solucion riba esey. Loke tambe, y bo por bay riba binticuatro ora dot com, bo ta lese den trempan, bo tin e articulo completo, pa asina bo pone bo mes na altura di un ke otro. Un otro noticia cu a hala hopi atencion tambe awe, E ta riba binticuatro ora, e ta full, e articulo ta riba den trempan, bo por lese full. Un caso cu tuma lugar tambe den corte djaweps ultimo di un pareha, un chomber maduro cu su pareha ras. Nan tabata bende loto. Nan ta bende, nan ta bende catochi. Anto, por ehempel, Speed ta doño di un kiosco, anto ami ta bay bende catochi pa Speed. Speed ta doño, Speed tin cinco kiosco. Anto ami ta bay bende na un of dos kio, ami ta bende na un kiosco, anto mi mi pareha, mi señora ta bende na e otro kiosco pa Speed. Anto ora nos a wak e negoshi ta bay bon, via via nos a bay na loto bisa nan, ey duna nos un otro account. Anto ora nos a drenta den e sistema, e e e e aparato di bende loto di Speed, pero ku mi account priva, anto tur placa mi bende ta bin pa mi y no pa Speed. Keme e e pareha aki a dal e pober señora un cara bou di riba shen cuarenta y pico mil florin. Anto awor a pidi e señora despensa den corte. E di si, tin cuatro, tin cinco yu, anto e placa no ta yega pa e ruman. E ora bo bai horta. Anto un señora a cumpra auto pa nan, yuda nan, stima e mucha muhe manera su yu e ta. Dun'é trabou, yud'é, kumpra outo pa hiba muchanan skol, pa kiko. Anto bo sa hòrta señora. Anto ora nan ta bisa señora, Ya, pero mi por paga bo treshen florin pa luna. E hues di, Hesus, bo koi shen kuarenta i piko mil florin, koi treshen florin pa luna, ta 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 treshen be be diesdos, ta 3600 florin pa aña. E hues a kont'é ku lo dura binti aña pa paga e debe sin interes. Si ta treshen florin bo ke paga pa luna. Anto e kaso aki a bira masha fastioso mes, el a haña hopi atenshon. Nan ta bisa mi ku e e e e bèrdat ta ku e pareha nan ta yòn, nan tin nan ta teme ku nan por pèrdè nan trabou etsetera. Pero rumannan, tur esei mester a pensa ora tabata hòrta e señora. Pasobra mas ku un aña a dura pa hòrta e señora. Tur dia bo ta kohe e señora su sèn. Señora ka saka su kurason i yuda bosnan. A bisa, no a haña akount di loto, no. E, e mes ta pa manehá e akountnan di señora. E doño mes ta duna nan. Uit goeie trouw. Loto no a duna nan e akount. Ke men, den konfiansa, i ta bonita tambe den artíkulo, den konfiansa, e señora ke konfia nan. Anto nan ta hunga ke nan ta malversá e señora aki dor di konfiansa Awo. duna nan pa manehá su plaka, un señora grandi. Pero awor nan tin bèrgwensa pasobra, ai, nos tin chèns di pèrdè nos trabou. Ruman, bo mester kontento bo sta liber. Bai seka hues. Bo mester a bai será. P'e koko bo sa hasi aki ta kos di bai será. 142 mil euro ta hopi plaka. Ta hopi plaka bo sa malversá di e pobre señora. Awor ku nan kara boso, bo sin bèrgwensa. Awor bo sin bèrgwensa, ah, no, esaki portret. Ya, esei ta, esaki ta parti di e kastigo. HPC. Esaki ta parti di e kastigo. Ta p'esei bo no mester hòrta plaka i hende. Ta p'esei ora hende konfia bo ku nan plaka, ku nan negoshi, bo mester ta, bo mester, bo mester Honra e konfiansa di e señora. Respetá e señora su konfiansa. E señora konfia bosonan, e señora no tabata konta su plaka fin di anochi, e tabata mal manehá su plaka. Entonces esei a kondusí ku bosonan a probechá di situashon i bosonan a hòrt'é su Un plaka. koi shouru boso a hasi. Jammer. Awel awor Awor boso tin chup'é. kuater yu, sinku yu, mi ta komprondé. Sigui traha mas. Sigui traha mas yu. Paso asina mi por traha dies mes, boso ta hòrta plaka i hende. Pero. Rumannan, tin un Dios ei ariba, no? Kòrda bon, tin un Dios ei ariba. Awoki hues a tene hopi kompashon ku bosnan, bos ta yòn, e tin yu, tòrna ku bolbe, duna nan trabou pa komunidat. Bos tin suerte ku kia ta yen. Anto ta p'esei huesnan ultimamente no ta duna muchu kastigu di prizon pasobra no tin lugá pa sera hende. Pero esei no ta kita, esei no ta kita E koe shouru ku bo sa hasi ki señor ei. Tur kaso di ladronisia ta kos malu. Tur delito ta robes. P'esei nos tin korte, nos tin Ministerio Públiko ku ta persiguí bo i nos tin korte ku ta kondená bo. Asina nos sistema ta traha. Tur ta mesun kos, pero bo sa kiko ta e e parti ku ta indigná hende, duna hende rabia den e kaso aki? Esaki ta un señora, hende grandi ku a konfia bosnan. Anto el a bisa, e señora yora dilanti hues. El a bisa, e no mester e despensa di e homber, pasobra mucha homber ki hòrta plaka hende kaba. El a echa baina kaba, e señora duna un chèns tòg. Ke men e señora a verwagt ku e homber tardi òf trempan lo hòrt'é. Pero su doló ta e mucha muhé raskinan. Ta kende Judela, ta kome, ta kòrda e nòmber. E mucha muhé, e ta stim'é manera su yu. Yud'é ku outo, yud'é ku sèn, fia ko, duna nan, kina a pidi nan a haña. Anto pa despues bo dal e señor un kara abou asina ki ta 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 koe sinberguensa. Ta koe di sinberguensa bos nan a hasi i ta p'esei awo e kastigo ta bin, awo tin berguensa, mester tabatin berguensa ora tabata hòrtando. Tabata dushi pa hòrta tòg? Tur dia biba ròl, plaka, plaka i hende no, plaka kèsh, pap, den sako. Awèl, ora e ora e sentensia bin, ora nan kondená bo tambe bo mester ta kontentu. Awor bo mester haña bèrgwensa, bisa, ah, mi ta pèrdè mi trabou. Bo ta tin trabou. Bo a mafia den bo trabou, bo a falta rèspèt i bo a deshonrá e konfiansa ku e señora aki duna bosnan. Awèl, awor ki bo tin ku bai atendé ku e konsekuensianan pasobra e ta bin ku e e luster en laster. Kos ta kayente den aparentemente den e chatnan di avp, e gruponan di avp. Nan ta gewoon manda Ryson limpi limpi bis'é bai si bo mester bai. Ke men e si bo no keda den avp mas bai den e ba kuminsá kansa mi. E chatnan ta rabia. E chatnan ta rabia. Ke men den e chatnan di di Interno no. E grupo di avp. Nos a mira un par di chat ta kore rond i nan a manda pa nos. Ta bèrdat. Tin un, tin un, manera Smith a bisa, bo tin, tin hende ta rabiá, paso sea ku nan ta di akuerdo kon Mike de Meza a hasi òf nan ta di akuerdo kiko Ryson ta hasi, echo ta ku mester bin un stòp, paso e koki di tira, tira, tira ta bai kaba na problema. Siendo nos ku sinta na un mesa huntu sali for di e impase aki. Pero si keda sin regla impase, ta keda subi, tin un grupo ku ta pro Ryson, un grupo ku ta kontra Ryson, un grupo ku ta pro Mike de Meza, un grupo ku ta kontra Mike de Anto e koe ta keda krese no. Anto mihó nos trese hendenan huntu, pasobra si ta partido bosnan ke tin pa bai goberná e siguiente gobernashon, bosnan mester tur wowo i tur kabes mester den un direkshon. Awoki e kos ta bruha internamente. Asina boso por gana elekshon tampoko. Ke men mester streto ko, pone tur hende huntu, schouder ku schouder, anto bai bringa hunga oposishon pa bai gobièrnu. Pero si bo stanta ku un ta skòp bala pa riba, un ta skòp bala pa bou, bo no ta gana e wega. Tur koko boso mester pensa lihé pa atendé. Vap vap! Dos or mas diesseis minuut. Angelica ta hasi galiña stobá kaba. Wel dale, bai kome ruman. Aruba danki. Mañana nos ta back ku otro noticiero di Enfoke. Siman ta kòrtiku e siman aki pasobra nos a pèrdè djaluna dor di e. E muchanan di vakansi. Muchanan di vakansi ke men kaya ta tiki ménos drùk. Pero nos ke yama bo danki pa bo sintonia awe. Hopi rubiano tambe bai afó spit. Hopi hende bai biaha, vakansi etcetera. Nan di ku mi. Nan bai Eastern. Nan bai Eastern. Nan bai kumpra mòk. Pero e e nan di ku mi na Disney World na Orlando, Florida ta papia menos so bo ta skucha. Ke men si, yen rubiano ya banda parse. Ke men un saludo kordial na tur nos hendenan ku ta sigui nos. Mi wak den weekend, ta tin fiesta den weekend no. Bo amiga sin ai bon bai. Ah, A mi tampoco no invita, pero mi kere seguro aba invitacion. Nos no invita. Nos consehero legal. Ah, si, ah, ya. Nos queria me pabien ainda Glendelin Lalo Cruz a cumpli aña den fin di siman. El a bira un aña mas yong. El a lubida, mi ta kere e e e e nan a mand'é, mi sa si e email no a pasa of e invitacion no a yega. Ablief? Si, ban yam'é awe nochi bis'é nos tin un caso, un kort geding urgente pa bringa, nos mester di dje. Anto ora e bin nos ta bis'é pabien. A bira dos or mas diesshete minuut. Danki pa bo sintonia oyente. Mañan merdia nos ta ei na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke.